Boama Libya Borga, me this edumedi wo ho chia me na ososo de wadwenche no osusu aba na yedidi nkoma na uyi se etwagu osompa 93.1 FM so a yesa so streaming live we social media platforms ring na so Facebook sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM betimi de wadwenche no osusu no matoto no mo yeguso a yedi dwumadi ne ba no ano o de wadwenche beba na ya kenkan na ya hwese ye man no ebe konkan oko YouTube so a sompa TV Ghana sompa TV Ghana o de wadwenche no osusu no matoto no ma yeguso a yedi dwuma no a wadwenche no osusu no a o Man Nti de ba ye no ye be kenkan na ya hwese ye de o man no ebegina eye empempren so papa. And now September bosome da etoso edu ewo afimpino ene edionum yenumu. Baby awo bia yesaso mwajo emwakwa baby o yatena sidie ye airborne ye bedin komo bebre ye hyase e free this week no ensema hodoa esisi ye ni abobo ne kakra na fe na yatiesim na yakwa kodi din komo de afa oman no ho na enwumre ye nkomo no ebeye dodo no a ebeye ye beko himali zikrum London na yakwa kodi nkomo ho no mo na de ababe toto Ghana ho na de ababe toto Asanteman ho na de ababe toto ya braba ye bone ne se ne ehonsam esitie ne kwane a ye befa so na yesua empanimfo na yetimi atutu ye niam ye yatoto ye niam ye kakra. Asana yako omoye biko I was for ye guso ewo me Man Nti dwumadi so na straight away yanko amano so na yenkodi enkomo emfa emfree UK abonten so efree na no ya wada no a ebeto dwase ohima efra entuma ne tintim mu no nua Kingsley owusu brobe dodo no a Ghana mema say de nsentwadwuma ye dodo no a scrub na ene dinim no ono ena boya mania from Thursday no ade che Friday no amamre ne amania UK man se kobase Dupont kese bi se tutu a wono mo enura yetete yehunu se King Charles say wono ena ensisiemu no meka ne se woswaye ama oba bedi UK emban so na entotoye te say pa ewo UK kromo no mo yenko na yenkodi nkomo kakra Scrabble madwe ya minu na Libya Borga erade adom na so nyame adom cry kakra jare wona na egusu di wa no cre ze ye hwe Balmoral de ba Buckingham Palace emra ne mano ho no mo ba Buckingham Palace no mo behwe edom a egu ahemfie nanim ho no mo de flowers and rain aba begu ho tribute ahodo a amanfo we kra de enye amama mpanimfo anase enye atitiru bi ne abrempon bi but tese me no mie no adansi a ye difa ma me no ho no edu ba bi mu se na Prince Charles na kama no King Charles na afina opepa nani ase na Princess Anne so no so pepa nani ase ene day 3 say na UK city na entotoye no etise pa run ye down kakra yo minya medase pa na senior odi kan ye no yankopon ayadom ene ana you can say you declare and I say proclaim it king no ya now so king say the new king what take ne maame akunya no King Charles the third ene and announce na no you announce you know omo okọ St James Cathedral ho ana saa dwumadi nyina esi okọ St James Cathedral hono na saa dwumadi nyina esi ne ya na anapat nondu pepe 10 o'clock was St James St James Palace in London St James Palace London ana okoya oyekọ na say ono
and a king of England and as a United Kingdom any other Commonwealth nations or head of states and so on. Now a coba in say a Kruman pennyfo I swear oath of allergy Kroma phone I swear oath of allegiance. Yes, yes. I swear oath of allegiance edema a king now what banity. Scrabble, oath of allegiance no oka se chromofo ni nyina swear to King Charles no omo ye ne say na oka se chromofo a hwan ne hwan. Okay, enti me gawana ka me ba be koi me ka se chromofo nyina na me ka parliamentarians and as leaders of the political parties ewo United Kingdom hanum say Speaker of Parliament I swear oath of allegiance conservative leader which is the new prime minister I swear on also so the Labour Party Lib Dem all the political parties in penny I swear oath of allegiance and to say the Chief Justice so you can't say penny for mu eruli chrono enyina I swear the oath of allegiance no edema king no ene after say you swear in as the king no na enu nyina etwasi wie no former both prime minister and former prime minister nyina ehia ema king no ema the first statement nyina say there oba be ye dwumaso a ne ma me ye no apepepe ana ono nso ebebo ne homode aye na obonya me mpa ye say nyame nhye ne den na ontimiye anti so far no de sa ne koi na owie ye no ana o declare say senia kromo anhyehyɛ ye ne tie no nyame ya adom queen wu ye na after that 10 days pepepe and ye besie na ye na yi nti o declare say on the 19th of September me say adwade ebe na wotwe pepepe ana ye be maame na yi na adwade ebe na wotwe no holiday e wo kromo a se be ya nipa nyina ebetimi enya akwanya na wonum atimi akwa yie bi na o hwehwɛ mu dia na se o follow senia ayie ne hwehwɛ ne ti a efri nyame pa wochina ana hwehwɛ ne nyina start but memfa we ntwam after say ye see ne hini ne wie na no omuma 41 gun salute and confirm me say yes new king enti United Kingdom for a flag na akofom no and I say yeah flying halfway no yes I lift flag for the next 24 hours after 24 hours no you best I lift flag na ba form biem the reason why I lift question is say now we have a new king and no rain from now to the next 24 hours after the 24 hours no flag ni nyina ebesa aba form na enhye ni nyina say free nyame pa wachina ekono say sania udi kan ema ye nyina nya ntiye no queen no namu no ana say yenka namu na ana body no eda so ewo Balmoral ha na ewo edan ya friend no ballroom ehonom na ewo na ose dan ya friend is ballroom ballroom ball as in BALL BALLROOM. Okay. Very good. I was Scotland. Balmoral. Yes. Okay. Say yeah nyame adom omo a sabio omo siefunu no ana so omo yefunu adwuma no ye frɛ omo gamekeepers omo ebefa funu no e de free Balmoral ho na omo de akɔ Edinburgh na Edinburgh ho na omo de bɛkɔ baby a palace a ye frɛ honum Holy Road House na from Balmoral to Holy Road House hono na say omo de efunu no sebe ebefa ebe sikem afa forma na omo de akɔ efri nyame pa wochina as king no ebekɔ one Commonwealth for mpanimfo ni bi any selected people bi a omo free Buckingham Palace
ebekọ a ombedi echi. Hello, Scrabble. Yes, sir. Scrabble to us na network ne chichi ni mu kakrama e to aso. Now say King Charles and selected people be from Buckingham Palace. Ebekọ body no ho. Scrabble. Edinburgh. Bibia yoke to aso mami. Nyame adoma ejuada anapa, which is on the 12th of September. King Charles the Third. On it Queen Consort, which is my wife and ebe to ombeko Edinburgh honum. Na oma join it processor amo the ombe so omde ifunu no be nanti krum kakra. Na omde be nanti free baby omo wo Holy Road House ho e dey call St. Giles Cathedral. St. Giles Cathedral e ho na omde be ko. Na process na e be start 2:35 pepe. Area anasa ahomachi 2:35. Area anasa ahomachi de no. Area. Okay. Sorry, Okay. Area 2:35. Okay. Ana omude be free ho no mako. Na enye kin no nko anso ene be ko oni some members of the royal family. Omuba nante ana ede omuni ombedi fundaka anachi na omudi akọ, which from 2:35 na up till 2:55 na afi omudi fundaka na say omakari no ewo omudi akoto cathedral and I say what do you call it, Edinburgh Cathedral honum. Yes. Na omudi kokodru honum wiya. Omudi kokodru ho wiya, coffee no kokodru ha. Nyame eya adomu a coffee no ebe stay ho. Na ade ache on the Tuesday 13th September no. Omudi efun no be free Edinburgh ho. Na omudi akọ Edinburgh Airport. Enyumra 5 p.m. and omudi fun no be free Edinburgh. Na omudi akọ Royal military base. Na military base na fly. Efunu no edini free anase queen ne body no edini free ho na omudi na abba Scotland. Sorry, omudi na abba England. Sorry, London, yes. England, which is make England. Omudi baba UK hanum. UK no omudi ba Buckingham Palace. Omudi baba UK Buckingham Palace. Into omudi ba make UK the ana is me obi be kan say London. Yes. Omudi be free hanum Edinburgh abba London. Buckingham Palace. Na omudi ni bedru Buckingham Palace ha. Omu bejano na obeda Buckingham Palace o kakra. Na oda Buckingham Palace ho no na from Tuesday no. Nyame adoma uhwemu pa Wednesday. Nyame adoma Wednesday ana yebema enkofo kwan ama omatimi anya akwanya na omakwa na Wednesday no free anopa no ekona no ebisa abusuafo no queen no king no any royal family members na any penifo kakra bi na be start akọ na omakwa akọhwe na omkọhwe wie pa from 2:22 enumere 2:22 anase wia 2:22 ye de body no ebe free Buckingham Palace na ye de akọ Westminster na omude call Westminster honum na I know so omuba nante from Buckingham Palace to Westminster make Westminster. They just say, baby, I want to mostly no, queen no, when it comes to fraud, any ceremony beyond on Man Nti. On free Buckingham Palace. Now, the money at Westminster. And also, the same queen, on royal family, some staff of the royal family, and any senior staffs in the BDH, now, and also, the Westminster. On the 15th, Thursday. Omde queen no ombele queen no amde ne beto empam dodo ni nyina benya akwanya na omutimi ahwe no na on the 16th, which is Friday up to Sunday 18th no and also sa ye ne beto empam sa
ama adodo na ekuro no mma nyina o mpese omunya kwan etimi pay the last respect no o ma pay last respect e dey ama Queen no na nyame ya adoma Monday o mo de ne be call Sunday no o mo de ne be call Windsor Castle hono na ye ba bia ni kunu wuye yesie no enti ebesie no oni kunu ni nchan pe hono mbe kwa akosie no na o mu sie ni wi a Monday 19th ana ye be na yie no which some Monday 19th no and ye holiday ewo ekrom ha Monday 19th Monday 19th ana ye de coffee no be ko me ba cho Monday 19th and on be kwa akosie no yes but I enti akosie ni wi a na ya ba be ye yi no ma be ye na e free hono mo ne de na afi ye normal details no e koso sa na the woman nyina so say every Monday ekono enye Queen na yie no nko ana ken no edi hujuma free Monday kono or start obeko Scotland no akwakohia Scotland a friend say leader na owo Scotland obeko Edinburgh or other places be heads of political parties na omuni England how more Wales Scotland no obeko no ni omu nyina akwakohia oni ombedidi enkomo. And so far there, that is the journey. And I said the program for the funeral. And then Ken also so as you say. Yes, from now the kosi 19 for the senior NCC ACT no. Ni ate say Ken Charles aye appointment bi emra beka ne say osai wie no. Why appointment bi wa appoint obi akoye Prince of Wales ene yamane bi run ye true kakra sa appointment no a oye after say osai no. After say Osai no, an appointment oye nyina ne say unsa Prince of Wales no nanke ono King Charles no ono na Prince of Wales enti bra wakwakoye your friend is like Ken no say no say positions no ashifte enti ne bana say ono ni ni wa oba be di ade no no, and about the Prince of Wales, say, because sir, of my Indian own says last time you know, Kassan Micheche said, your friend say, wave everywhere, wave ban the baby, wave everywhere, wave ban the baby. It says, they say, oh, no, I'm here free, no, I'm in free honor, say, or no Prince Charles and Ababe King Charles. Yes. It to Ababe King no. Now no on na Prince of Wales. Time I know a prince no. And say no unknown I shifted from unknown so Ababe King. It's Ababe ne bano I Prince Williams and Ababe Prince of Wales. It's unknown everywhere. Then the Duke and so Ababe's Abba to the neighbor your friend say Henry as unti unsa send your man here no this one too where everyone now where one point to we say where Wills where you say sa na say this one I shift okay can no free where never and it did so sam but that is how omo amamra na say anything na scrubway we dey mechanic say on a lighter note Ghana dey yahu say nipa bi atwa ntoma ye won ye di bedi na wochida ne ye de be kofunda ho ene colors bi edi ehim ne ade se ne Ghana ne ye mfa ne say asante ene akamfo ye si ye no ye keka say akamfo ya mamre ne amane ene Queen no ede se eti sabre ya Queen e kwa yeri 10 days and I say this is yes and osi catcher ye omo eba be ye no eti say ye de ni bia na mu be front to ma mu be ni say eti say omo program na eti say okay omo ye no yo I mean that say omo de no send your omo hihye ni nyina atie ne ye black and white enti free day na omo now say Queen death ni nyina no black and white throughout. Into member no black coat. Na oma abo black tie with in and your white shirts. Na a man swatch all black. No omo de omo cheya style wo maybe
and also black. Then stars different. Nti now throughout, I have black and white. So throughout. Nti 100 year and shada and yet to say Ghana, you can't tomana ye say ni adeno debi. 100 year and just but emuno a black and white kwa ana a kroma no mudi dina TV, television, Sky News, BBC, and other stations na. Omonya kwenya etimi de kokọ Ghanaian communities in Umubi. Yes. And then Mr. Preston. Yes. And Edmonton, Enfield, any other places. Omuni go for didn't come out. Omo try say get everybody involved. It's in go for money omo can say ombeye yama no ni adia but a process na e okrom ana I say yenyina obia e follow pepepe. And I say Ghana for ni binuma wo ho no so so no akwakoto kuntunkuni ni brisi sa brofo ni ma yeye eti mo beje ye ni na mo ye dia ma homo eno so so eti say we de na ye fanya okwan you say Ghana for the so any do a year so na aye say mebre Ghana for wo United Kingdom ha no mo de they say mebre eso omo a je yi na ye namrofo no hu na ye ni ye enti omo a ebi mo atwa ho ayi a ene asat ebia from ayi to say 7 above ha enti free 8 o'clock you go ya binum so mu hia wo your restaurant bi okroma from bongo bar ebi mo so mu ko hia ho start e di maame no na what you do so mu ko ye yi o so mu ye there to say omo hia group e o ba bi mebre a omo so omo de omo ayi no omo ya akopim say on the 10th na maame de boko ko hie no kra enti so far there eno na ekoso e wa ha na ade anwanwaso bi asi ede en say ebra ken no eba Buckingham Palace oba be swear ye ba be claim say he is the king of England, na ne matu dams Prince Henry obumi enu no unsa na say because of Henry ko ware Meghan Nti no omo ntamu nse dan kasa no omo ntimi hia kra endi even 2 minutes enuafo no but enuafo no before no musa no omo di nkomo sresre ne ade say ye nyina be Meghan ne so Oprah Winfrey ko ye interview bi for royal family na chi ni akaka enti ama omo benya hatred bi ma omo ho but a ye ba ye ene ye omo so wo for say Edinburgh omo mienu nyina enam bom flowers for the first time after some worry ya sa interview ni ba so ana omo nkasa no and for the first time come as family as enua enua omo ni obia no ne ye atimi atena se di nkomo mu wie ye no mo ba out ebe church family ebe church nkofo ekro mana omo show sympathy to them no be church omo nyina jejeje flowers no mo didi nkomo akama enti eno so aya ade bi asani agare ka se ayi timi di nkabo mu ba no queen yi woi no atimi de saa nkabo mu no atimi de aba ne man ntem Snowboy dasi okay ene ne nana no mu nyina chese abusua ni nyina aka o mabom sanity Snowboy dasi odonfo ya adomo a ye besa ba wo nchen bio na ya ya monhwe mo ho siye ye se rainbow atomienu ewo Buckingham Palace no eso na amanfo ho adwiri wo mo ama mpanimfo asem a wo mo kan se du pombi tutu a wiem kura no kire se ampa pani bi awu no yese sa na ma nyina mu hu bi e London abonten so and the no krepa rainbow no de no enya no so nko a unse duru ba bi a wiem utimi hu clouds bi na asa afom nipa nsa hu clouds bi na asa afom bibi o minim so wa sa yes I was a clouds bi we no for Daily Telegraph enso akonya picture bi a e wo Buckingham Palace stop esoro sa afom clouds na afom to say kwen na hin chepepe mi wi a me for we dey ama
Bright. Okay. I don't know somebody who I send them a Bright na yemfanto ye TV no so na send them a Bright na yemfanto TV no so na ye tie for omo share on TV no so no omo ehu ne wo ka ho asem no. Ayi queen no picture pepe. Queen no echa wa hye no. Enti eno so aba be ya asem media no so aso mo eno so. Omo kan wa asem pa ma dia ma Bright. Scrub one na that TV no so CCA no. Ye de ato ye TV no so. Ena Rainbow no so nam so sa no. Asa. Enti abeya ade enwa so a eno so abeya asema media no so aso mu ka se enwanwa. Na actually say some you odupompa and etutu. Scrub ya da say ya besa aba ya da say pa for extensive report how the amayen free London abonten so yenua Kingsley Owusu Brobe adwuma Winners Radio a London ono a ene frimro hima koye ya da no a ebesi ne Abusia enti ya da yenua Kingsley Owusu Brobe se scrub na ye kon nchen a omayen update day 3 ohima koye eniema event a SCC wo London abonten so and odi amayen this week ne de yentime bonsem no so emamo but straight away anwume your very packed show pa show anwume mitira yeye me wo teacher Safo Kantanka wo yenchen ewufie ha papa eba ye history okay picture we na scrub na kade kire yen no ba ko na ewo kese no so hwese ne ase abasa bi asoso eche bi mu no a saa na Queen Elizabeth eche no a ohye no esi etie akose mamenka ne saa akose na ba ko no so a ewase no ase kwakọ eti ase nipati na ase wahyeche na ne kombi saa wei se ne ewiemasi aye ewo UK na yenua scrub na ede asende ye no wei se ne ewiemu esia ye enti abusuafo join yen Facebook and YouTube. Facebook Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, and YouTube no Sompa TV Ghana. Join yen na niema ye hunu we ni suei me nka say yensua de because esebesi kura no a ebi ebeche ansa na saa niema we wo hu bi na watibi uyi se me wo teacher Safo Kantanka wo fie ha teacher Safo Kantanka ma me nka ne ho asem kakra papa ye ba history ene ya mamre ni abakosemu a wabine mu pa na osaso historian ya owo menhia amfie ene ye behwe ohima ahini a odie ene asante ahima asante ahini a yesusu die ene ohima akoye ene ma pi na nipa ka se o se yesua edi free ni wuo no ho ne de kan ye de ho na ebia se ne wiase no esi dade se ye modern society no ye de eka ye de ho ye be di ho nkomo eno ache me wo DC me de me kan se ye kan sechere central na ebri amanfo ani so but ye ka insuta kwaman beposo a ubodi no a no bi ehu ba bia ewo Honorable Benjamin Kingsley Kodia dodo na asanmra ne se puzu wono so atenase na me wo mi papa Mr. Eric Abwaje esoso ewa hasei or retired auditor aye dwuma som my Ghana som ne my Ghana to aso koso som bibre mama bebre nim de koi ekoboa wo mo ono so atenase eba UK hu nkomo papa so no wabini mu pa uze di nkomo na papa ebonitiringo mama mu nyina akwa ba na straight away yenkodi enkomo no ene education ene ye ba be ye wo fie ha sei yesua de wo fie ha teacher na mo akwa be me josu ebro me gidi se wo hu ye de rade ase disi nia bozo na ho ye Man Boga ye de rade ase izuta boko boko na we introduction we say about teacher Safo Kantaka teacher Safo
and also on the Sebamanshia. Yes, historian Nagro. attached And I to bought this. Papa Sudin. Yes. Was on to UK. Baba opposed and one also by so DC. oh that be teacher would be ending na no. Kesepa. Wo ka teacher de ni na wie na de manhia tato. Na ka ye papa audit. Yes. O kira nyuma de nyina. Yes. Mr. Rekabuaje. UK. Tato. Te so bo pose so de ka se ni suta kwa ma poso no fan so tato e. Na ndi eja. Uzo mo bisu hu ba bia so mitim. Se makai. Me ka se suta kwa ma people so. Na de mani mmiri wo. Amai hene mi ensa. Ana wani mmiri mi. Enam jabi. Oh, ne uye. Ne ka wani bremi. Sese. Bitimi abdu. Na ya na muka ma hene mi ensa. Hwe. Wa ma hene mi ensa na musa wa ma hema. So me ensa. That's right. That's right. It will hold there many mre. No more ba kokra no. Edu ba bia omaso ye yesi no. Na nyensa mu a. Enough form ti na me se many mre no. Ti dey mental how no. Na ajakuja achezini. Ko na yimfi bia this one acting president. E won suita. Okay. Traditional council. Okay. Ukwala yimfi bia the foot of the man. O wale mami ensa. Nti wo do mu a na do mu nyina. Amigiri yes say wo do mu nyina no mo so do wa. Utirim be o de pa. Yeah. Ti ho de esa me hwe. Na wo do mu ye de, wo do mu nyina pe. Pe. Yeah. Yo say ukwa yimfi no wonye obi kura be ka cho say do. Me firi be poso. Na bo makwa bi. Yes. O ye me wofa. Ti sara na ehwohwa me na okrokro menye ade ehwo because ahwana mfiri na me me wofa no ba sa ukonsuta na okokwa ama na se de wi na nam kra ehia wa mbisi aye me booster pa ba ko se ba me ya se be ta me na do dan ko akufu ado se e bla me so mo wa yin bi be ka sa habranti ama me sesifo ba sa ba me ya pa ti me bommo den se nanam de me no omuntime mfom Yes. Bia because me say ye de no kan si chief this chief executive oh na sa chief na ole so ka hwere ye pa o sa mo chief na se ho chief no nya yi no teacher kantaka hu ba bi o mo ni chief ni bi o hwe ye chief no de yakwa chief mo chief no yakwa mu chief kire se o maben se bra na besum nananu na de o ba be DC anu akwa trap ka ma me ahwe Matewase chief no ne nanam chief no enye pe so hun ni sa o ba yero ho abra ho ase na de ni dia ma ba bi ani die wo mputuduma ya ka nyina na se mputuduma wa mputuduma na ya ka no mpozo mo asase mi ni asase bi o ba bi asase de ya nananum dia sana nananum na wo to ma asase so obna ma ba bi atena wo be si school dan wo be toilet wo be kwan ya nananum asase wo be si hospital wo hu kwan ya be fa so de ani die ni ebu be mo mo a wa hwa odi mputuduma na be ba de so we be si no wo sem it's true some ko cha asase yeah intiane de asase na nya wo DC wo dia nananum dia nananum na be wa dia ma wo na no kura wo mu kura ya nananum dia yeah adihye na ohwe otiwo nipa na wo bedi o mo so wo district ho no yeah se nanu ya wo de ye consulta ayifi so consulta ayifi a man ka mani a ayinfo na ho no no mbro 30 yo mo wo wa akunya no wa ayifi ho a ade wo bi ho a ono wa suafu obi wo mo wa twea obi wo mo ba adutwam obi wa nwonya obi wo kuruwi obi wo bonkuru oti hu se sensuta mahene ebufuwa na hemfu nyina because hinsuta mahene bumfu ma na hemfu na aka no ebepo asem say na wa no ko wo de na kunye to no so enti wo de show wa ga beka se nipa ba ko pe be se de bufuwa hwe atitiru na minti mu obo a obubuafu ti Libya Borga unya be very careful na se de mi si ko no mi sire wurade se o mama hoodin a betimi akone sa ade e be dwe ane ahantan de ade a bi se wurade se mo ma bi e ma me afu ade mama kon se de okonia ko de wurade o be beneza de wurade de ma bi dri e ade e mani so pa amen nti nu kwa se mama ni
na de bia me kan say me say ya yesi se obi unya dibra na obi dwe obi dibra aya le ni pasu ni obia aye ni pasu mate aya so ba okay aya so ba wode be mate so be hia be ma no ja na odi tirim no ni tirim so be ja no wode be mate so otwempno so wale no na se ehia na obe ja no e woni tirim enya hia no nti no na beka so odon ehia no anafo ye fe baka obi o mo kra no bibi onya firu nti na so panche ma ho kire o hwe so enti se unya dibre poso unya dibre nese obeya hantan obedwa me ya na mtiwi minim die wo mi minim dibre bia menya eyese me ya hantan eyedwa na nanom a asase ye omo de eto omo asase so beye bibia kanam beti omo na so beti omo na so tiesa de ni die ni bu mo na de mo so ayesa de ma omo me nsa ni nyina no ma hemfu ni nyina abzi ha no abo pozo ni ete ne nka na ma Mr. Eric Aboagye so akwa aba na yen hya sem free teacher kantanka ho Aboagye akwa aba ya bedi ye yiri sem pom ye oh nyame adom ye de Awurade ase ye de Awurade ase ja odumi asi baby ase won famisi ono papa ye de Awurade ase ye de Awurade ase teacher ye hwe ohima Queen Elizabeth na hini ene UK hini no ehyasie ba mbesa se edi mfie sei o ma hini no yo se de ewo mpanin se mu no de na kire se edi mfie apem ene ahanu 1500 years jo mo himpon a na o mo hina odi kan no efren Egbert King Egbert ono na efiri no so de aba bepem abisi King Charles ya nano enra usaye okay na jese ahini no nso empempi ohini bi o ha etini din e chan obi it is a president nso sa o fa o moto ho na o hwe o mo empani nse ma bo nse obi ni ha ni din e bata akonwa no ba na o mo nso de ne sa na ba ni nyina gina ade e besie sa amre no obi ohini bi o ha ba kon war world war nso so e wodin ndi na jese sa ohini na ohima no ni din enyirada de bi ebe boni din akasem ya ebe boni din akasem na ono Egbert ya ebe boni din esan so ono ne ohim pon a odi kan di ade nti no o usua omo ampani nsema ni din de empada boni din e ba ya bedu ohini ba ko a na efre no ono betro Bible no King James King James version Bible na ye kenkan no eye UK hene bi ene ne penso no tro no o se ye o kan na krachifo nyina abo mu ene o se mon tro Bible no emfa ekwam bi so mon tro no sa kwan we so mfa mame ene edi ni din to so King James version di said ye King James peno okay Bible ni nyina ye Bible de na said ye ono pen de brofo a opese ye mfa ntwro ndi u say ebi a ne obi America fo atwro obi a o mfre no today's English ndi ye thou goeth thou cometh no me ade ni nyina every ranges American version yes ndi no ma no ansam titiri no wo mu no de bi be sesa kura kuma bi ena be sesa ndi ya Bible no bo hu se no ma bi ho a titititi de no ya na ewo ho no ebi ho ya de bi kakra bi abata ho bi ho kura ye yefiri ho kura emre bi wo mo twro Bible bi a na che se friend slave Bible emra na slavery ho ho no o mo yiyi no ma bebre firi mu ema de ayi tabo dia na se de ye ma akoa hu se sesame som eno mom ena o mo de ema o mo enti na ayi Bible no o mo wo nanka ebro 66 books ana na ebro eduosiensia no ena o mo di bia gu nche na sese akoye eduosiensia okay na wo hwe ayi nsam no kra ye kan o Bible mu no a wo be se ayi Awurade mpaibo yi ya o mo kan brofo a o mo hu se ba bia na epem no ye de kakra abesoso ya Yesu Kristo kan wanka no anka ho
and so they account. Oh, sir. Bibi say, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, Yes, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses. Asa. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. We do our asa. Okay. Now, for thy is the kingdom, power and glory, forever and ever. It's Yesu anka, for thy is the kingdom forever and ever. Yesu anka, but King James version no, and a tro sadi and a beka. And you know, Kahun say version there you can. Nature say be sakakra ewum. Ono ne de no ya ye de e batan ho a yes e ono nso gidin kese pa okay ono na chi no ohene bi nso bai ya ono nso bibi beto no e ma ono nso nya din pa Edward no nso e bai no okoko ware America ni ba ya na ne kuno wuo na America ni ba no a yes no ye kunafo no ko ware no na jese o mo amane ne amamre no nso mpene so no msi onyai oba no ana o si minya no no msi so onyai na dia fa konwa no to ho ana se ko na ko wa oba ja akonwa ni die na ko wa oba ana se dia konwa no ni ja oba no Kinedwed no na o mo ka kire ne se sa oba no a wokọ akọware no on choose between oba no ene akonya kese na odie no ana o dia akonwa no to ho ana o nti odi ade be ya afi pepepe ena odi akonya ne to ho ena okofa oba no endi okofa oba no ono ane manso a na ewo ho no na omoye mienu no mienu nyina nso afirimu endi omo na Kinedwed no na ne mma mienu ni nyina afirimu endi omo no nso so no odi wo papa de na wo papa de na odi na ne mma no ni ho no na se koni nua ho ono na nkanema ena ebidi ade nti ko ni nua ho ni nua King George no ona ne ba ne Queen Elizabeth no okay na ebedu Queen Elizabeth nti mre bi kra no na nka ma ni ade teacher obeto aso nti Kinedwed no senka maminka ni se nya adwama nti na oja gonya ne to wa etika Queen Elizabeth kra nko ama o senenga Queen Elizabeth like because enka Kinedwed no offer oba ne nka akunya ne pe no ne ware ye no owo ya ka Kinedwed no ne ba ene beba bedi ade ndi ba sa no na ye se ema no emra ba efi Queen Victoria penso eyi emra ba se friend say omra no mdane mu kakra say afedie enye chinchina say bema no ni ba bema na o baba ho a otimidi ade ni bi nti na che say eye babema ne babema penny babema sa ebe duru baabi ena ensesaye ebae ena se die e ma no so timdi di se die di ni moja e ni ne se me papa me ba penny me baba na me babema kane de nanka me babema penny kane ne ye me babema nti bia me wo mama mpadimfo kra no a e bia na me babema no kra to so miensa e ba be fa na mana ba bedi ade no na wo kwa akodi akonwa no nso a omo ayi no nkonwa asem no ye de tutu ya de hu a ene no se kakra ene se aha ye odikuro ye wo brempon ye wo ayi manhene ene ye wo ayi otumfo sante he ya ono nso manhene nyina ahye na na Britain for de omo che omo nkonwa miensa pepepe okay England, Scotland and Wales okay and this miensa na ye ahim for akese miensa manhene ena ono ohima no edi omoso ana oye ohena odi omoso miensa na omo de ba ko bi ebe kan ho politics ya akofa ba ko bi ebe kan ho Northern Ireland enti no be kan ho a na ye Great Britain no aye kakraka achen die na wo ho no enti Great Britain no de na ye ka politics asem is Northern Ireland de ohene eni hosa ndi nyemfo miensa no ena we
enti mpempi no se wo ba be di ade nso a esese o mo hihye se yen kane ne obi se abakoma hene abakoma hene no ene ayi se wo na ohene ni hɔ a na hɔ na wo na wo ba be ye ohene okay kane no na ye obi sa enna omo yi afiri hɔ omo yi afiri hɔ enti Britain for de da so kura abakoma hene no omo abakoma hene no ne se me be ye ohene pa na se wo ya wo be ye Prince of Wales no wo ne abakoma hene na just say in this case so okay Prince of Wales na ebia ye de ba Ghana ebia ba be deputy queen and as a deputy king say bia ohini ni ho a wo na wo be ba be di ade no wo ne kane no yen ya ha de kan say abakoma hene okay nti wo ya abakoma hene na just obi a no empere eduru ho a wo na wo ubedie nti sa na wo no e de na etie na yen de ye ye firi ho se de nya abakoma hene na chinchina odie emom ye pre na wo mo de nde aka ho se efiri ne papa dia na de oya abakoma hene no ye baba be friend of Prince of Wales in this samre na onya Prince of Wales na bia wo hwe akura bi so na friend no heir of bibia omo no no ye odikuro no EARL no ye odikuro na heir to the throne of the just wo ye dikuro okay na no achi no omo sa wo ba konso wo ho a eno ofiri wa ansa na wako okay you know the duke no ya Obrempon duke no ya Obrempon na no the Edinburgh no prince no abeye omanyene prince now be princess say na we Man Nti na we princess okay no be my him okay okay what they change say o ma me beko ni ho anu ma na wo ba bi ndi say na ya nti ni ye dikru na duke no ye Brempon na prince na say princess no obeye man hene na je say queen na say king na be ye otumfo na wo hwe aman akakraka no ni nyina bom na wo hwe ni nyina so ndi say na ben ye de no efa na abakosem yese King Charles ya wabai ono ene obi a waba bedi ade ni bia ni mfie wani mu pa sanity ni mfie no wani mu ne se or 73 years no o mo akonwa de no mun se na ekon ana na nhimfo no edi ani mu ti se de kane ne ye de ne te no ndi we akokora ana abrewa otwe ho na de nimpo modern no waba bidi eno nti na se ohene ewo ho a se Queen Elizabeth wo hoyi se otwen no ho a ena ode ma ne ba Prince Charles ya abaye king ya enko no ba kwa ye Queen Mother Queen Elizabeth enji bare ono no de ande nti a wantwe no ho ntemo no na ne ba no ade se wontwi bi eta aba na se otrase na ototototo emma echire dwo mana ne bana brabo ne tene ansa ndi sa no ma no ene ma we echere e friend say akonya ne die no anya sa nka ma me no betwe no ho nanka ni bana ababedi ne bana di ana je so no hwe echire ota echire no aye Queen Mother ndi Queen Mother no a omo no de breye no ye de ni Queen Mother o ye de queen akamfo ye inka ye de ye wo bema hene ene wo ba hene ye wo bema hene ene wo ba hene oba hene no ne ye frɛ no queen wo de kobrofo mu a ebe ye queen no queen na ye wo numienu nyina na omo nso de etem empembi no se ba ko pene wo either queen or king but oba asante a ye de wo ho ena sante hima so no omo no ba ye no uko frɛ sante hima no queen na Queen Victoria na ne wo ho samre no ana omo etena ye so no Queen Victoria no ana no ono ye Queen Victoria and uko frɛ sante hima so queen na ye de say queen mienu abra mo nso so mo hye wo mo ase no mo se ne mo de no de ba fom kakra enti mo ye queen
friends Queen Mother ne just a sacre mu kakra Queen Victoria no ne penso ne asante a kompi etintam mu no okay is 1824 ona no and 1874 ona no 1896 ona no Ezo so dia dia che ona no onne ne ya asanto de face no ona no ana ye se ma mienu enti samra no nyina ona oho sa enti entokwa kese a ye kono sa ndemamu a ene abrofo no dinsa woso no nyina na ye sa Queen Victoria no pen Queen Victoria ne penso no ne ya asanto de face wo na First World War and Second World War na ye Queen Victoria na say Victoria First World War, the Second World War, and Second World War, na Queen Victoria. Na King George. King First George. World War. Victoria na Second World War. Okay. Na sa King George ne nye Queen Elizabeth papa King George no a okoma. Oh no na say na papa no na World War no. Queen Elizabeth no papa. And I know King George. Okay. Okay. Next that time no Queen Elizabeth tokwa ne because your videos bi o ha no say military uniform a na edu ba bi kra o mo car no mo de ko se na develop photos say na okwa akohwe. Ghana for bi chro history ngurungura bi say the Queen Elizabeth no be sie I say tokwa ne mu ye de ne ye de ne be sie Ghana ha say Ghana for be hwe ne so ama UK for no bia ni hosa every say no mo no nso je said the asante for je wo mo die eno ma die no odehia anko akwadwane okay no man no ye gina kon no ena yi odehia na odi animu no ne ode ne ma ekosie baabi officially they will not accept it. Enye wo mo so mo ye diri wo sia se ne ho wo mo wo castles pi ne your friend say amama pi ya asojafo bebo ho bai e bia no mo fi se ho no mo no will be targeted by omo enemies le bia Ghana de bia obi obenya enwoma bia obi atworo ya tworo no mo say the Queen Elizabeth be sie Ghana bibia ni hosa o mo se no nti na ma empempi no ya busa wo mo say eh fa na ya tworo wo okay obi nya ba ni na Ghana proben ya de ne be say Na yemfa ne ma ntonto ma wi no yemfa ne ma na de ntonto ma wi no enti so bi si bibisa ho ha omfa mra na nyina yemfa nsuane na me de kakra ma suane de kire se bibia sense o mayi yo na ye ne eye scrobino na edi nkomo no o mayi yo ene asante de ye hu asante hima edia ye ne wasante ena ye ba be hu Queen Elizabeth de difference o ma na se ne o mo ebesia ye ye hu poku are de mo no madi abibifo nyina chen se de abrofo je hu mu ne madi okay na yen abibifo ye gidi se ye honam ene hu ye gidi se wu a unwuye ukotoa de na wo ye no so ewo asamado ne senti eye ye friend se obi wu a ye wo beto asase so a ye se honam no dura wo ho no ene moja wo mu no eye o maame efam de no no enna honhom no a ewo mu no enso ye o papa efam de no no enti wo ye honam ene emoja ene a friend is saying honhom na ya wo abeto asase su de obra obebre ene wani gi a obegye ene obi bia a obeye bia hye wa wonsa enye wo mo motwa ohun ahia nyina wo mo beboa wo a wo mo pa na wo mo boa wo evi se wo na sese opagya ho ne mo wu dia wawu enti honhom no mu de ne de ye nyina wagya ya kire no ene ye de ye ho bom abo ho ka ama wonya kwankogya papa akọ ne senti eyi to ho se pa ene na ye nyina ya sade ene se ye hwe se honhom mu ne ma no ye beye
ɛno nti na nkurɔfoɔ adwene wɔ mo sɛ yɛpɛ yie ɛkyɛn sɛ nipa no te ase no wote ase deɛ a aseɛ ne sɛ wote ase nti woayɛ wo nneɛma na obi bɛboa wo a ɔfiri ne pɛ mu aboa wo na mmom wowu deɛ a ɛyɛ yɛne a wɔwu agya yɛ no yɛn yɛ asɛdeɛ sɛ yɛhwɛ ma no yɛ fɛfɛɛfɛ yɛkata w'akyi ɛno nti na yɛmfa ho ka dodoɔ a yɛbɛbɔ ɛde apagya wo anaasɛ ɛde apia wo ama wakɔ ɛno ɛyɛ yɛn yɛ asɛde na mmom wonwui deɛ a wo mmoa ɛnyɛ yɛ asɛde saa na wote asi na ohia mmoa na bi a wɔyareɛ no a ebia mato ase honhom mu ɛne honam ɛne yɛakyɛ mu ne yɛde honhom no ama wɔ ma a yɛte ase sɛ honhom no wɔwu pɛ a ɛne mo na monyɛ ayiesɛm no nyinaa mo na monhyehyɛ nti yɛyɛ fa mu deɛ a mempɛ sɛ metɔ sini ɛno nti na obi wu a obi ne obi yɛ akakora wu a na wakɔsu wɔ ayie no ase so honhom no deɛ ne deɛ ayaka biara ni hɔ me ne wo nyinaa me na meboa wo me nso mewu a mo ayɛ bi ama me ne mo honam mo deɛ yɛtimi bɔ ma nyinaa ati ja sɛ mo ana mo kan sɛ mo ansie kura me kankan bɛsie mi ɛno nti na yɛ friend sɛ wotɔ bɔdani kura wu a na yɛpɛ no kura bɛɛ no honhom mu deɛ no deɛ sɛ ne honhom deɛ mɔdam okay Matias. Na abrebe na Queen Elizabeth okwe okra yi oba Ghana 1961 1961 na oba Ghana no na omoko no omuja aman mienu na ewo aha Ghana ha omuja Gold Coast ene Asante nti omo de omo nkrata mu ene omo nimdie mu no oman mienu na wo Ghana ene nyina eno nti ene omo ba oduru nkran otwomu tan obepese obeba Kumasi aka Kumasi go fi se enkran no omo krata mu no omo no se Ghana no ewo baabi na mo na mo se mo maji independent na mo de Ghana aye de ye kode na oman mienu na wo Gold Coast ni Asante enti se yaba yenim die mu no na ayi no twaka na da ne mo ntem no eno a na eda sukuru mu eno nti omo epem kra no ebi a bibisi wa Asante mamu a omo atutu omo nan ba wa bra nya abanti no mbae me kai say King Charles ya wo say Prince Edward ene an ena de ayi de wo be ye ohene Charles the third omo de manhia eye omo fie omo ba ena ohene nso kwa akọ emre bi 1999 ho no Lawrence Pence no omo bae na Queen Elizabeth Saba Ghana obae no ena oso obeba Kumasi na oso obeba no na omo no nso no omo nimdie mu no yesa na ye pagya Asante dodo ye ma Asante agidin ntene ekwan bia be fa so a ye ma no ma bia na be fa so na omo ye yare ko share security enye papa ewo Asante baby a omo ko no samre no ana ojaye ndokodu ya na oto ne nsa frɛ Sandene tumfo okodu ye no oje na wa tu a chese bi ma baby ebi ma wiase kora sada ama one no ko share dem bonkomo miti baburo duasa ya onfa bi ma wiase oba yi nyina odi ne hima onfa bi ma obi asada say 30 minutes Queen Elizabeth no betena se edi nkomo so enti no ba Kumasi no nso samre na Kumasi nso ya chichire no fefefe na o man bi ti se bantama asafo adum krofrom ene ayi no dan na wo ho no kama enye wo bia mfa ho enti ayi friend say garden ena na wo Kumasi bebre nnua baby abefa bi nnua enti no se baby a waduru dia maduru Garden City ayo to na kofa Garden City ni bai no the Garden City of West Africa enti samre na Kumasi no te se wadu baby a ayi friends say hotel baby a na friend City Hotel
golden tulip sisi a friend Lancaster say amasa sisa no sam e fa ho nyina se de na ho city no sana na kumasi nyina nso te nsuo didam nsuo yi ya chese adwene na mukura wo ho no ene ya hweso yi enti na obedu ha no na je se ofre na garden city a na odi garden if se na wotu kwan akọ miamia ne ne abrofo no twaka no eye ahodo be miensa nanan twaka de na pii yentokwa abrofo no asante ni wo mo ene England esan ayi emfie ahanu 200 years na teacher na o ka say ohima omahini na di 1500 years 1200 years na asante ahini no yo bia ne emra ne de bai ye ka aman kra no a America bada bai yes nti obia wo emra wo de eba nti ono ne de beba no e bi kra ye bekom na bia ba bi say Egypt na wo dada pharaohs wi no mni ho ansa na Yesu kra eba nti obi de bi achi so nti ye de no a eye be mfia hanan no 400 years asante de no be mfia mfia hanan na mfia hanan no na efa baabi no na ene abrofo no na eche ye ni ana na ye ade ansa na abrofo no eba na abrofo no efa empona no enyina edi wo mo so emfie ahanu ansa na o mutimi abedi asantefo so asantefo ma wo mo kwan so ba bi bedi eso enti ene asantefo ne abrofo ya English fo konfie oha 100 years ntokwa se 1806 are bepem 1902 yene wo mo ntokwa ngwa na sa omo 1901 ya santo antokwa ne twa ato eno na omo di yeso okay ndi omo di yeso no omo di asante be share eye se eno ye country baako ena go kosu no nso eye country baako ndi no omo di country mienu so okay ndi asante no eno be share Britain na se no mfia duonum ene kakra bi pe ena Ghana nya independent ansa na Ghana ebenya independent na asante de wo ni independent dada abrofo no se wo mo kwa na nke ye de enyia se ye ko for independence bia na wo mo wo coast no de no mo asan krata wo mo ne aban akotena se abroni aban akotena se mo ye ho ban mfra sante ho no mo asan krata okay ndi wono obi asan krata na fe de se de ugiri se wa betimi adi ho so a ena na wo pe wo independent na no nso wo mo nso nya independent na nanka asante nso akohye oman no mfimfin asante na nanka ni nyina ka ho na wasa sahwi enkran enti enkran castles na wo ho no ene Cape Coast castles nya na abrofo no tua nto ma asante okay if ze na ni nyina be ka asante ho na 1826 ena asan ntokwa si asante ne England na UK ene Holland ene Denmark omo ka omo bo mu ena omo fa coast fo ni nyina ono ma sabe omo mpese omo be ka asante ho omo ne omo nyina ka bo mu ena omo ne asante ko 1826 e Katamanso eno sa akon so asante edi nkugo ti omo di nkugo na abrofo na mfa no ahogoro so enti omo ekon no si eno no mpake omo no ma no omo koye ti akire dwo eno omo sa bae ti omo bae no omo ne asante esan krata se ba bia prada no momo mfa soro ne enso emfa ase ha yen abrofo no ase ha nyina yefa na je se denkyira wasa achem ne de keka ho nyina akohye pra no agya ho ena esoro anso koye asante ene ebono okay enti ekoba asa na esan krata na se muntwa prai eno na nkrofo aye o madwene se ene na che se yesi ye ntwa pra de asante hine ntwa pra enso nya sa na tie eye kasakoa ye kire se aha ena wo de ebepem wo de ebepem pra na no ena menso me de ebepem pra esa se free ho enti ntwa pra no ase no na nya se wo ntwa pra every se enu nyina achi no asante san twa pra ya asante hine dim ekokon
hwa sa sandene ekobi dia sandene ntwa pra yede na o otimi etwa eko sa akon okay obetimi akọ abra o ntwa pra nti pra ndo otwa na emom ase ne se pra na chi no eye ayi nti 1831 no na ye McLean treaty na ase ne se Captain George McLean nti ono na one asandefo sign sa ayi no na ye osandehene osay yaw akoto epenso ena 1874 eno nso na ye osandehene Kofi Kakari penso ena no nso omo sign krata wo fomena se wasa sehwi ya dance fomena ha ya wasa ene sehwi ne ayi asen ene ayi friends kusa asen kusa ne asen ho nyina ene twifo heman ene de keka ho nyina na asante nyem omo independent na odi independent ma om nti obia ni Ghana ha sabia nyaado onka asante ho da nemu masama hinti ene ayinu no yana mpempi omo dane no te se de ne mre bi omo nka asante ho na wonka ho achem titiro na wonka ho ere na wo ne broni ko sankrata se ayi boy ho ban free ye momo ho bai denchira ne we nyina ena den na wo be ye British protectorate ye ga se wo ye protectorate ana ene say ase say ye bo ho bai every one na Prempeh the first and as a Prempeh the second the time na Queen Elizabeth ebaya on 19 no emudie hia yo 19 na de enye ya me 19 wa ha no de wa ha ni different no omo ye no ma no wo abrochiri na omo de buy de brand na Prempeh the first and Prempeh odi kan no ono no pen so 1896 and abrofo buy Britain for the soldier for 20,000 no mdo mbo ura say asante emfa ne man emeka wo mo na osante ne say mimfa me man enko hye broni aseda de metimi aye ne say broni ngono ba bi nam so ngom ba bi na ye nidwa ndi we ye won kratem enu na omo gise ya ahomaso mo se ne ho ase yen yesi mo meka yen ho amobeso ena osande hene tu nkrofo du miensa so mo nko Britain na na sinemu no a omo wa no omo ni ye ntini ye nti mo nko na mo nko sensa nkracha na ye ne omo entra ye enti enipa edu miensa na omo koye no asande hene no na etwa omo ticket you know ship na na de ko no tua ehun sika nyina omo godu won so ba bi ombeda de ombedie de ombe bibia ono ana efsa fa ho ka na 1874 no na friends Britain for na yakun wie no omo ma yesa krata se ekun no ho sika nyina ye na ebetua ono obi kun na odi no so a friends kun ho sika ono tua David enti asandefo no entua sika no omutua kakra ena kabi enti mra omo yes ana Britain for no se matimi akotua atwa ticket amangrofo akwa abrochire dia nje se mo sika enti sika no so na nye sika ketwa na ye 50,000 ounces of gold 50,000 ounces of gold well enti yes enkoda ayi friend say adaka no am de ko school no chobos no metimi aga se ebedu ni asesari ama wo mu eno omoje ti e ko fa na ndo mensa no na asante ne ode asojafo begu ha no eno om se ye nye boni bia se ye ne mobeko ye mwa ye ho se ye ne mobeko enti me osande ne momfa me nko ne munya me man no okay I don't know Prempeh the first okay ena omode no koye to omode no ko omode ka de no ko Sierra Leone omode ni ka de no ko
Elmina nti Elmina ho no odi akakakra no odi afe na omu yi no na no ho no na asandefo no nante kɔ hɔ ɛsɛ yɛkɔsra no ɛna abrɔfo no yɛn sɛ yɛanhwɛ yi ankrofo mbaba ba yi no ɛna ɔmde no kɔ Sierra Leone na asandefo nante kɔ Sierra Leone ho hɔ sɛ yɛkɔhwɛ ahene ɛna ɔm sɛ saa deɛ nti ɔmo wɔ Sierra Leone hɔ no ɛna ɔmbusa sɛ na nkrofo okura de bɛ asɛm kura na opon ɔmo empon ɛna ɔmo sɛ ɔmo wɔ adeɛ bi a friend sikadwa ɛno na ka ɔmo bom the golden stool nti sɛ monsa ka sikadwa no deɛ ɛna ɔmo mu bɛhwete ɛna ada books bi ka so ɔmo bɛgye sikadwa no kɔe na mfa nkɔ baabi a Buroni nsa ka sikadwa ka books mu ɔbɛtwerɛ no keni nka ɔmfa ɛnkɔto museum ɛma nkrɔfo nkɔhwɛ bibia ni hɔ sa nti ɔnom ɛyɛ saa no na ɔmo bae ɛna Maxwell ɔna no ɔyɛ onse yɛde ɔhene kɔɛ no na kyerɛ sɛ ɔmo no afa aha no ɛna deɛ no ɔhwɛ ha no ɛba sɛ yɛmfa golden stool no ma no ntena so yɛmfa ma no ntena so wɔ Ghana ha asante ɛna asante wa ɛboaboa saa mmerɛ no nso na asante no ako na obiara sɛ ɔte ne ho Britain-foɔ na wuram ama nkurɔfoɔ sɛ yɛte ho nti na ma mpɔhene sɛ ɔte ne ho nsuta te ne ho kokofu te ne ho obiara te ne ho ɛna prɛmpɛ maame ɛna na ɔyɛ hema yɛkya nti na yɛkya nso ɔyɛ bi paa na ɔhuri gyinaeɛ na ne ba no kora nya mɛyɛ ɔhene no yɛnhyɛ no batakari kɛseɛ ɛma no nso ayɛ no ɛna ɔne aman yi nti saa aman no a ɔmo atete ɔmo nya yɛboa ne asan de wabɛka ho yɛboa ne asan de wabɛka ho ɛna Britain-foɔ hu sɛ yɛnim sɛ yɛatete wɔ mo na ɔnom ɛka bomu yi ɛno na saa mmerɛ no na adwosohene ɛdi ko no bi anim ɛko ya boa asante hene ɛno nti yɛba wɔ no man hene nti wɔwieɛ no ɛna nana yɛ chance wayɛ adeɛ na deɛ na memfa na wahyɛ ɛna ɔsɛ me nuanom a ɔmo hyehyɛ nhemfo bi ase no yi wɔ mu nyinaa fa asonafoɔ no yi wɔ mu nyinaa fa ɔmo brɛ me ɛno nti na anyinasu ɛwɔ dwe so ɛno nti na tano dumase wɔ so nso hwɛ baabi adwe so wɔ ɛno nti na yiyi wɔ mo na yɛde wɔm kɔka ho sɛ ɔnom nkɔboa wo na fa buu man nti ɛno ɛna de saa wei no baɛ saa nka bom no ɛna ɔsande hene bɔ nka bom hene nti sɛ wate nka bom hene friend sɛ manti hene manti nti manti hene manti nti ɔde kae adeɛ a na ɛsiiɛ na ɛno no akyi no ɛna yɛasantoa ɛpɛn so no weinom nyinaa mmerɛ a yɛka sɛ weinom twaka no yɛka sɛ twaka ɛwɔ biribi mu a ɛyɛ ntɔkwa ɛwɔ mu a ɛyɛ twaka no bia ɛna ɛdwadie wɔ mu a ɛyɛ twaka no bia ɛna ɛyi yɛn nyinaa yɛte ɛho ase yɛte bɔ mu no ɛno nso yɛ twaka no bia ntɔkwa no mmom na ne dɔɔso ɛno nti twaka a ne da asante ɛne Britain ntam no na dodoɔ no a mfie wɔ ha deɛ na yɛ ntɔkwa ɛna 50 years so deɛ na yɛ sɛ asante ɛkɔhyɛ Britain ase ɛna kakra na aka no yɛ diplomacy ɛne tact sɛ Ghana aba ɛna Ghana no asante no hyɛm bie ɛna ɔne Britain ɛdi nkita ho nti ɛhɔ nso baabi a asante no ɛkɔ nti wohwɛ mu deɛ a na gyɛ sɛ asante ne UK no yɛdi nkita ho nsawosoɔ deɛ ɛsɛ yakoa nti ɛne aba bɛdi nkita ho nti yɛdi nsawosoɔ mfie wɔ ha ɛne yɛdi nkita ho nso mfie wɔ ha okay nti Sierra Leone ɔmo de ne kɔɔ ya still na asantefoɔ ɛkɔsra no ɔmo to aso de ne kɔɔ Seychelles sɛ ntɔkwa no fi aseɛ no yɛasantoa ntɔkwa no ɛfi aseɛ no ɛna ɔmo hu sɛ deɛ ɛbobɔ ba na ɛde na ɔmo de nti ntɔkwa no fi aseɛ ansa na ɛde no kɔ Seychelles okay teacher yɛgya ɔkwan no ne mebusa ne sɛ amammere mu no sɛ kɔba sɛ ne na skrɔbo na ɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛda yɛde ɔhema bɛto mpa mu no ɔhene betima akɔ yie ne bi yo sɛ ɔhene deɛ nadam sɛbe asante ayi akonnwa no ɛne Britain akonnwa no ɛyɛ afa namfo akyɛ enti bibia sɛ deɛ ne yɛka sɛ ɔmo wɔ hɔ koraa na bibi esi a ɔmo ba no saa nso na ɔmo nso hɔ bibi si a yɛn nso yɛkɔ nti ɔhene wɔ ha
ono akra nkwa obetumi asoma obi ma amanako okay okay tija ye DC na ebinom so say to say Thursday na ohima toye no yes a private secretary in 4 words ena ode say eyi no London Bridge is down. London Bridge is down. Or they come out Prime Minister. In a minute, now Prime Minister no inform me all 15 United Kingdom aseno. And in hours, and 45 Commonwealth nations no ye bo mama ni. Nti me kai say na meti a newsroom. And amu sa President Nana Danko Akufo-Addo akotra de bi egu ni Facebook page. I say na me say papa ya so obu ye be na mahu say ye se ohima ho mfa no anopa no ba no ti me hu ni say obu ye mbe na me kokan no so masa to bu na we bibi sensi enti na ba 10-20 minutes na fe it is coming out say ohima eko amanfo busa say ye betimi dia ba ye say modern generation ye we asante anase Ghana se pani bi sa eto a ye won hye ye written down for we so kowi faha bowi mane ansa na kowi efriwe akowi efriwe ato yo bibisa o ye de no sa pepepe se osande yene konen samanjira de obehunu kane eye a champion ne ba ono kugu na numu nsuo okay no eno fiwa afi ohema ena afi jase eba jase ana abakumase man no antema na afi koma mpon ene amanyene ndi yenso ye ye de sa okay ndi ya na ye ma we no mo de nye nwanwa bia ye de no nsuso eye de nyame ahihye sa pepe e de amayen ye de no ye de no nso fefe pa si edi so so na ya na ye pese ye de no to nche o mo atena wiase mfie bebre atwerotwero no ma agu nkrata mu ye de no de bebre na we ye tirim ye ntwero ngu nkrata e teacher de ne ye ntwero yo twero no kakra sisi a me no tie na ye kan ti bom se ye twero a ye bia ya twero ngoma e bia krata afa be se aduonum na se ye kwa ko printia ye ko fasika we integrata twero ene krata twero me me ti we ma twero bebre sa eduru publishing so na ayedin so na o twrama ohene dia asem foforo na mo se ade a sebe nanka enkwa abonten na waye nhwehwemu na opese ekwa abonten eye wa wasem so na abrofo ya ye kan o ma twrotwro ye de no bebre sa okay agu ho na sa amre no na ye ntwro no kra na o musu bebusa etwro obroni bi a frɛ no ratri ono otwro asante books nkwa be se num otwro be mako 3000 okay ebe oboabo ano o ya mane ne amamra otwro ni nyina go otwro ngoma bi a friend the asante ana asante otwro ba ko asante law and constitution so ni nyina ofa ngoma kese ya no ma ya kekan bebre wom chiramatin alanjere matin papa onzo so twro bibiri egu enti ye nkrofo ye de no mane nyese ase broni de hihye ne no ma pepepe ye ne hihye ne ye de pepepe ade ohima ada ne to ho no mo yenya ebia te se ohima Queen Elizabeth to ye some few minutes say King Charles esum ma ye de no bi e be take some days kakra omo no de no na o ma hihye gu o se we ye ni ho a me ni ho a we na eba yeso ye de ye se ye pre democracy okay omo de no democracy me ni ho a me ba we na eba no democracy ye de ye se ade hie nyina obi a me pre bi ndi o pre a na fe wo hima ahwe omo ebe pre nyina mu na yi baako na asan de akoma jase na jase de akoma ngonwasofo kontire akwamu nifa adonten na omo nyina atrase na ahwe se
wo fata na sɛ wo mfata sɛ woni bɔne bi ɛwɔ sumase na ya san gye watom wɔ hɔ na yɛn de nhyehyɛ wei ɛnyɛ fɛ na deɛ yɛn na okay okay wɔno no ɔmo ka ayi asɛm ayi deɛ owura yi a wofra no yi ɛbobɔ so yi wohwɛ ɔmo ayi yi a wohwɛ baabi a ne nam ne ɛka a ɔmo bɛbɔ helicopter nyinaa ɛbɛmu nti hwan na bɔ ɛka kɛse wɔ ayi ho yɛn deɛ no deɛ ntoma na yɛse yɛntwa kane ne yɛntwa ntoma ɛnɛmafoɔ ɛna sɛbi seesei yɛagye ɔhene tumi yɛ a ɔhene ntimi nka sɛ yɛfrɛ no sɛn watwa ntoma nti makye wɔ no ɛna nkurɔfoɔ ɛyɛ deɛ ɔmo pɛ na kane no na kɔbene kuntunkuni deɛ nim sɛ nipa no dane to hɔ a obiara afira kuntunkuni yɛkɔsie no a abusuafoɔ afira kɔbene nti na kɔbene no kuntunkuni nko ana na ntwa ntoma biara na seesei mo sɛ ɔhene ne tumi sɛ obi wɔ no ntoma no wobɛfira a ɔno bɛka sɛ ɔmpene ma no mfira ɛna ɔmo twa ɛna mo se ɔhene ne tumi sɛ obi awu ne yɛ noa aduane adi ɛwɔ yie n'ase a ɔhene numi ɛni tumi sɛ ɔka sɛ ɔmo bi ɛnidi fufuo wɔ yi ase nti yɛn freedom no fa ahodeɛ no ɛna aboro so a akɔ sesa nneɛma wɔ yi abɛwura mu anka yɛyie deɛ nyɛ saa na yɛyɛ no yɛyɛ di na o sɛ owie yie no a memenda ne asa kɔ di na nyɛ saa na nanka nokorɛ na wɔtwe da sei nanka ɛna no sɛ abusuafoɔ no atwa hyia na yɛpɛ ɛda a yɛde bɛyɛ yie yɛde hwehwɛ ɛda a yɛde bɛyɛ yie kɛkɛ yɛmmoro ntwene mu ɛnsa ɛmmɔ nsaa ɛna nnɛ mo se fa ahodeɛ ɔhene ɔwɔ ne sika na ɔpɛ so ɛyɛ a monyɛ anoma no nti yɛne a na yɛyɛ sɛ yɛdeɛ no tikya yɛda ase yɛnim sɛ this week de nkosi sɛ ɔmo bɛkɔ akɔkata ɔhema akyi yɛne wobɛdidi nkɔmmɔ na yɛsua na yɛde atoto yɛn nso so yɛdeɛ ho na yɛsuasua adeɛ paa anwummerɛ yi nyame nhyira wo yɛda ase paa yo yɛda ase abusuafoɔ tikya safo kantanka ɛne yɛtee ne nka no abusuafoɔ nti wei ɛyɛ tikya safo kantanka ɛna yɛtee ne nka no na mamema abusuafoɔ akɔ aba biu na afei menim sɛ okay mu sɛ lɔyɛ bɔ ne tirinko Mr. Rekabuaji bɔ ne tirinko honorable position so bɔ ne tirinko lɔyɛ de nyama na akɔ lɔyɛ akɔ aba mejo suminia me yire sɛ mpom yɛ yesu hwɛ me yɛ de radio ase me te sɛ teacher safo kantanka ka sɛ book no ɔtworo wie ne yɛ kɔ print a course na wo bɔ tirinko sɛ we de sɛ enkanya bi sɛ okra betimi ayɛ yama ya print no but say question now be say na nye personal question yeah we say identity na yen and you are referring to institutions and he say as a state if you are minded to keep records of your history also yetiminya project we at the best University of Ghana our departments are also me concerned about this and o kan na o kan santina me a little bit challenge so a whole institution here can publish history kono say because seriously speaking me tie no na me dey compare Asante amani ho na Asante dey richer than the British you get the point and at times lawyer bi now say ni nua bi ko military training bi in UK classroom mo no this is the first group am introduce you akon ye crow ye ha no Asantis the man was astounded English class and he can say Asante for the kan wi akon was he was surprised so they copied it from us. What a British year oko training near Cheno, a con se obe we de wabachen wabache basis we the first. Until no defeating of us, only a mono no we have no boat. So we have something. Now money money and try the yanas 70 Sani Yama a fedica crack, but still I near too late. And so pay can inconsistencies crack. Yeah, the near Trentina. And no fact, I am penny casa bakwa. If you say Chiami and Nima Samka, Chiami and Nima Samka, you see how, as the time goes by, now you're very near the big can't so you now one single explanation to a problem.
you very fair too. Exactly. We na amamre express. The best time to see it is when it is being enacted. So be who now come and share the way I'm sitting now. They can speak to you. Maybe you two for share. Benkumu ha nifa ha. Do dear him do dear chile. That is the war strategy. Before you can get the two for to kill, no, you would have killed those people. So which any easy so easy. I was a follower kusini ya tena nkama mko Mr. Abwajo na. It's a queen komoya yedi ya ne. Queen komoya senior teacher abechechi mu achire yedi. Kakra bia. Ne mo em say ade ba ko British for and I say UK na omo hemfo no aye. And say omo na etia sorry. Omo na etia sorry. Yes, Anglican Church. Yeah. Yeah. And the first about near ECM, English Church Mission. And the almost first missionaries to create a near from SPG. St. Peter's of God. No mudi can baha. Okay. The baha na Anglican SPG. And a bedane ECM. Na febe Anglican Church. Okay. Ono mo na eti ye state no asore. Nti bibi ombe no. Omo ye no cathedral ne ayimu. Wombe swear no wombe ni bibia and on the ma Saint James version. Yeah. So the original Bible no King James version. So many King James. Yeah. There were so many languages, Hebrew, translated to Greek by here into no street no. Senior on betiase. Less controversial books no me free mu. The book of Enoch. God records no chere say bibini we dey back and me patch at all last so you free mu. And because if you listen to the story of Enoch, the name me pen asem wangu. Your friend course room ko chere nyame recording how God created the world. How can he not have a book? It mean the book. There's a secret in that book. And who reading carefully, the first white man that was born by one of the children of Enoch. No, Enoch no kwajin chat. As in them say, the onyini pa and friends say Methuselah ba and a wo no. Na okobisa Enoch say na akura we de adan and oyefita asa won te say yen. And Enoch as a wakodi for no so nyame wo botayentia or not manabarias. So there is something in that book that suggests that the black or the non-white people were first in time. Okay. And they will not publish it. Okay. And you know, no addition to the genuity of the British kingdom. No? Okay. And as you say, on one side, the head of the Anglican Church. The Queen, no name, King. Only the head of the Anglican Church. The Archbishop of Canterbury. Okay. Nti omo fisu the church and the state. Omo dey say Anglican na say adehie anything say. Sentino omo na de ba ha, nti on de ba ha na angofo ya santifo dey e fan say adehie. Adehie fo aso. And nti ono ba enso omo e for so ma adehie ni nyina akọ sa aso. Ekọ sa aso. Nti obehwe kra no a okay say Sunday here require design the current Anglican Church. Okay. So no architect. On design. Cathedral na wo Fantin town. Okay. Nti omo de unique. Asante de ne London Bridge is down. London Bridge is down. I know Hinekwa Akura. Difference between Hinekwa Akura no. E na manfo busa say, "Unse London Bridge is down ne code name wa ebi a wonta nte na bonte nti obi kro tie conversation na London Bridge is down here. Ohini kwa akura ebi a me metia say ohini kwa akura the onusu say London Bridge means the soul of Libya. Ni wa London ni o pozo bagala de okay de Holland wa David na London ni antia de na afesa ebi afesa na yes you ko ka bi ti say odupon atutu ohini front man team opeso okase subianwe oh tio no and many ajipa na otwe mu mayishira tinti ameka sanse enura nopa minya konya ne
ɔmampanyina bi de akyire ɛyɛ meeting wɔ ne fie ano papa 7 o'clock na mo ne fie bɛɛ 30 to 45 minutes me spending on fie ɛna nɛ me ba yi sɛ teacher kasa teacher Safo Kantanka papa Erika Boaje lawyer Kusi na me hu sɛ nyabia yi bia ma because miti ɔmo kasa nyina biti na sɛ wotie deɛ teacher Kantanka akaya ɛne yɛnua no reporting from land in the kind no difference bi ani obisa question bi sɛ ka sentiment mu anasa sɛ abima ha Ghana ha yɛsi yɛtwa ntema what you ask what catch it or say white and black white and black there's that amonta de nyina yɛ green onko fa white and black unja ntoma ene no kre obusi ai so mo no ma no di ba ba pim sam na ufu sɛ ene asante eno ma ni nyina am tell you adia me hu no ho ene sɛ samle ho no politics bi animu oh David say eno ni adia difference am tell you say ha ene ka bibi se asia kabu se ye won semu a ye be kan traba the issue of say yes monarchy in relevance of it has come say and there has been some publications we against the queen so because Osha footballers so say Libya and Komayo BB yes premiership no omo this weekend you are calling it off say as a sign of respect to the queen this weekend no more matches the premiership England and America oh we see but ha minyi ne say something e free mo omo oh Kumasi Sports Stadium I just say be an ye more so ni boss dia na you be am na the difference difference o we mu no difference what me mu no we mu say we no enta ayo Premier League ni nyina nje say be a there be say Premier League no born in England nko o ena ba ko yes ena ba ko so a esa wo ho no so ni say omo de ne ne ye de no say ya de we dru a we say se ka chena kra le bebo match kra obi ko to ne take to gate so omo so de end obi omu a season no before say best start nyina no ato obi ato player no ba be ye yi a de me kan ma na kwesi nyina no say so wo hwe omo de ene asante dia na utim sa asante ye wadi difference bi ye me ni nye de no na ye project ni ye so yes and ye de no owu a ye moso dabi wo su de owu ye no a ni aboso no de tie ye owu ye no a na papa teacher kasa no ukọ nofa ba bi te say gonjafo omo wo sai no the gumba for omo wo wanye million na million na untimi nkoye ya na go we nim so de no saa enti no o free class on ko class 2 omo de ombe kwa kudu sa 7 no afi o graduate on 2 Libya ba ko so na me dwene ne se so twem lofo no omo adwene ne omusu na hwa bibifo na say ye ko asolo baby vice president Kobi na mpesa meko na so no mo ye omayi Liberia for the ifo nyina ba edi dom ye se omma ada churches no obi ya ba be ka bibi ana omma se oba emre nti 5 minutes bruni ni ba ye asofu mu sofu Croatia na ho bruni ni bibi ni bruni ni ba no 3 minutes to 4 minutes no we ne de tete afedi obi wa eba 15 minutes hey obi balance yes we bruni na ave this year no ko no mo se asofu mkura bruni ni bibi ni daddy the time di we ye mfanto no se bibu sam se so se ye ya ana se ka we free hor mo we na eba we na free hor na we na eba endika Queen Elizabeth nko be nyina dirusi
Mbra. Ebi abrofo kwa west than Oh, that. but. I say ebi anko. Abro news say. Combe poison and aso bende. Debi. Na combe poison and aso Oh, bende. that I have say we said of Eni emum nipa tirim. Good. Macbeth characters in the before. And if you have read classical history and civilization, you see. Yeah. And that is why you have to show love to your. Yes. And you do hard ona ye commander in chief. Do we and also be do only time forward democracy we can. We do not what time for be fast. Yes. King. Yes. And no because the 3 days almost when nanka entokwa now we come sell no one more be near for commander in chief of the armed forces or hono say no monta de crown nyina yes son almost so musika no stamps almost almost passport almost bibi almost sano it obviously it will cost them billions of pounds sir graphic because resource on the back whatever they can in America for ni omo ho nchire won mo no sika bio betimi atwa I did inflation ma say inflation no na yesu ntwa bie oh now they na dey support oh say paper no ya ha na wo bedie na wo so sika no so ntumi ntwa na de na ebe na onye bia so bisa baji ya na esika yenya bi ni na de na wo de koto ade no ha wo de ade no bedu krum ha o mbeji ha no ba ko no oji a ebe de na watumi akocha na kofa na ma ba it Mr. Baji ehwe bibi say me de contract ama DC say onsi classroom e wonsuta menya sika ntua ne ka no wasi dan no na say me ka kire Bank of Ghana for say mum print sika ne bi ma na mfa ntua ne ka no fancy dan no say ya na yedi sika wo manim e ba be doso anya sakra me de kakra me ti ase de dan kan say sika so wogi wie kwanta no ode kwa kofa no ma awa chana oh cement ye ko fa ne cha ni chense ni mo de ayo ross only me to cement no ti da assessment ni awia so ko fa free ko fa free ayo ross ko fa free chana e be twa abo na tie ni na ma tie ne be papa de ni free o dada ne wo na sa se ya ebisieti na ayejuma amsa fenti sim na ya nko ayi Aisha Juan eti e be ye day galamsey yi yaka dru ba bi kra bi kire se president na konya to so se saade wei na metu ase ama mato abati amia metu ase edru ba bi yesi yen Ghana fo no a ne kusu president na no na hwe economy no na de na ja olowa na basanim dito form na yati esim to the extent say yetimi twa Aisha Juan su no wafa frakadam ne Ghana Togo ne hwa ne wabewurem edigala eseyi nsu ebi kra say Aisha Juan issue na ye ka no yenya hweye na girl no say ye twa na suma ne koye na osaba bag abewro manimu o change ne passport ne din the date of birth and then near bi on a passport no mu obetima ye a spy for the Chinese government bia China for a venture into cocoa production no on pese bia ono no mu yusu no e de bregana se e wo ye cocoa production ne mu nsem lo ma mensha se mfam free wo Aisha Juan any issues e bagalamsey ye bendai Aisha Juan positive aspect of Aisha Juan is who say digitization very effective because the story is told say or call not so taking a fingerprint and eye and your chin say we registered in the system and said you know the buy okay that is how come she was exposed into Oko northern region na okwa Ghana card no and no detectors are there fingerprints in the nino yes in your we are Jawan and your chin and you know the positive aspect is that Sanya Mana introduce you to our system. It is good. Yeah. It will catch up and expose all like-minded people like Aisha Juan on person be mind. Okay. And you know they are positive. Also, you who says I am too. You see, national ID name, whatever. Ghana card. Now they are tossing me. You know, I'm not too surprised. Politics near otherwise, Ghana vote me call a bruchire could draw.
the wrong informations enter you deport momoko. So that system even out there in foolproof. Even approach developed countries, no. Yes. And it is not surprising say Ghana for some send here. Oh, you know, be na to a man say I shall want to your borders. Togo. Over Togo, but had said your Ubi one family, a share boundary. To where could you do a Kujalewa? To say, oh, now you turn also quiet. Ubi pursue her not anymore. And is it strange that somebody can come through the borders without the person being caught? I idea is Sidabia. I'm not a close borders. People were going and coming. There's evidence that they be treated. What does it? A secret agency, or you will be scared not trouble. And in relating this to the national security and the fact that something has gone wrong, I think we are overblowing it. Yeah, I need to do too much. We Ye thank ba- God da ben ye Asha. ku a nkɔfo Ghana ha. Ye leaders nyinaa dwane kɔ. Ye bɔ ma botire edleke wo bi akɔ student leaders ne nneɛma nyinaa akɔ eme mo yi scholarships asalam mo mkusua de samba. Bebre. So it's no news. And the Asha then we are overblowing it. Sir. Seriously. We are overblowing but Nano say o kasa metifia me nsunu se. Wonte Ghana. Libya Borga do Oba kase bi Ghana border na safo bi dem. Na safo na shi obi botom. And we ko bie no wo bie. But Mr. Go there and see what is happening. Time we so na Ghana say you strengthen security on our borders because you say terrorism. But it's not still perfect. Obi obetumi anante. Sir, Me say Terrorism. obetumi anante 10 miles. Me say obetumi anante 10 miles for borders obi anka obi ama. Obetumi anante sisi a. Me did this sort of oboko. Yeah. A border upper water Togo. Na esre. Obi ani ho. omukobasa. Oh. Obi amusa hwe. Me say opa ko sefio ko ba bia. Nti wo tie se wo kasa ya na emies akoko oye Ghana ni ana. Ni wo kase ni immigration for ato abasako mu. No omujejina. Na we yakofu. Enti sa impossible. Ghana America with all the security. Ghana for wo mukoba, wo mukowuram. Wo mukọ nipa se na ewo genuine papers. Ko gina airport ho no mo fa. Ko ozi odu anye ho no. So you creative big ayibi wa hasenia. Because we should have known as because Ghanaians have been through wrong route to go abroad. Say bebre. Italy, Spain, yeah, ko there be America. Afuna one kwa ni original name no kra nya Aisha. Aisha no me fa na ha. I've had interaction with her. Aisha no be fan Ghana. No be fan no nti no call no of course ko o be fa Aisha no a. O you channel ni be fa na Aisha. Channel ni de o ye de nya Aisha. Libya Borga. Opozo. Wo de say do Maloya land. Enti o ban is how bad in terms of national security are probably there's a problem because wasn't intelligence into me pick information on her. Yeah. I'm told she's been here since 2020. Yeah, 2 years. The permanent no san buy. And now all your business is just be buy or die. And you know, yes, I agree with you. Say national security and me I'm picking information about her. No. That is a problem. Yeah. Now the question you ask or buy him for no year, for all you know, some influential people be okroma. So I know boyfriends. Yes. Otimi koya urem ekonya boyfriends also. So they probably they are still friends. So or guy be like oyen say ni kunu on appear as ne husband Ghana ni ono na oni. Enti call banyina we as Timamfo so we play the role in making sure say Asha wana baba. I betray you near to yeah go near the day exactly. And the thing has got little to do with politics. What do I say? It has got little to do with politics. Okay. Our own system, no. I'm saying problems kakra. Now you're sharing with the political lens a big mistake. Because we are looking at a way a bit messy sani manano. A bine the or the card koya panin. Me feel time visa Ghana for couple bombs say where the bawia we digitization afa and the kudos to you because you tell me that you will be. Yana ade ntina hono man honna no omambula alama me yanche no. Esirem ho no koye na ode koko register Ghana card o mu detect hu say wonne ayi ho a na wo ye Aisha ho ano. Ade no omambula alarm na ma
national security for an arrested. Nenya ne ya blue alarm. Lawyer check. But say ya blue alarm. You get a point. And let me say this. The ID card no grounds no. Nenya Ghana the foreigners there. Yes. Yes. That's also non-citizen. Person me say Ghana card ni na kura no. Ghana card for foreign citizens. Yes. And as a foreign citizen, or your right is your handle. Was system Yeah. And then also more come and to you. Ghana card here one natural non-citizen. Two different. Yes. What are two different cards? Yeah. Before I be Ghana cards and not no for foreigners. So, I am sure, sir. Ye chemu sa nipa be hu say enye security problem bi ama Aisha be fa Ghana agodi zo per se but bibi aye normal etimisi ya e bi si Ghana say lessons ye on say tighten your security to avoid those things, especially as anglo for your mobile ya something Timoto su ni ade no we should be careful with them. Say you need intelligence say we should get them in the community, especially border communities, you know, Muslim communities, because they come in that form. Yeah. The religious cover. Yes. And Jomoba, no more comedium, Beba Mosque, Besum, Abe Yamana, eventually, community Amutim, some Timish, I should who be a Tidom Bebano, almost any more, waiting. They are Muslims, they will come in their numbers. Dana a boy by now, Timoto to bear 100, no maba. So, and all is not lost. Also, me taking you from it. Me sure say you check your mom class up people in Abu at the entry point and as those towns now. Maybe a quarantine there now. French countries now also start here be. You know one who suspicious character be say why do you? Okay. You starting yes idea no. You deport to be because of the exigencies of the time. Why do you? Okay. Near deport to and all can see because oh you Ghana ni I don't know what can say obi go register so obi to one say akwemi ni no Ghana na party bi di say oh you Ghana ni yeah registration yeah model na yeah mie mu no obi am register I mean mitimi dwene ho na me hu the sort of people we are. People do analysis and I can understand. There's a program here what time deadline on obi say enya 80 years kura enya no be register. This is so childish and infantile. I mean, this is a politician can't tell me reality. And we are see pa nya say ni be besa. Me ye program, a match, no say me impulse no. Man register we minya. Nipa ba ku bi a why so no register. The end trying to December say aye. To say SIM card registration. Exactly. Because we have been given the chance to do it. And you are standing on. I didn't mean you ever Ghanaian. Mate lawyer. Yebesaba Mate. Lawyer William Kusini attending Kamamako Mr. Abajo. Why Asha wine. Oh, Asha wine dear. Also meeting personally. Oh, obe negotiate with me and my wife and my child in hotel. Say opeso obe high hotel ni na no running. Odo no peso obe de obe high hotel ni na no running. Oh they say na ye fine nkofo bi mom running. Oh, they obende. Oh, so oberan is a hotel. So aden abegu ho na fe ode ho why ni ono oye chana ni bia otebrofo and na obae no associate with power houses wo kumase ha ene Ghana ha enti ofronto for ni nkofo no a eba ni nuanom China for na eba no good oye intermediary awo yi wo ho na oba obedru ha no ohunu Ghana formula na se China 40 China ha eji China passport wa ha enti obetimi abesesa ni din wa ha enya Chinese passport nye na odi firi ho bae no na odi baba ni din ndise amanfo ka so obetima spy ne de opa ko British High Commission wo London Ghana fo bi ko je passport wo undi na se ko no mo kontokwa uko US obetima ko je se mo ba we yayira o ka se na nsen bi ho ba bi ni ye deport nkofo bi efiri US and almost a Ghana government more passport. Yeah. People probably talk from uninformed positions. Mr. Oba, you know, he associated with the elite in the society, powerhouses, police, way immigration, near the end. And the China ni be any problem be anwa no corner ho. On the be in any maba be defend. What a nimnipa. Obo nimnipa. Opeso ubu store. Onim kofo kom ho a obenya store no obenya store no nyama beton ne ade nyina ni nyina na oye
Mr. Baji said twice to say ya. Me ba he krobe baby any ho a sa middleman ni ho. Oh no ho na ebe to ya bonti kunum. Aden opa ko Nigeria Ghana fo bibiri ana ofam ni ho sa. Kro bia be kombia no. Obenya wo link US obonya wo link man. Sisi e bibia opebi obe US ne akan. Ko sisi and omhu a living ni niam nyina obekọ pebi ama wo. Wo so ye nurse omo ko 3 weeks course bi. I go I mean, certificate in print biama. I mean, what is? It's no news. And to no tibro no work connections. That was what she was doing. And to say sasto we obejina ni mu eniema gum ma de bia so na nya ne dia. Okay. Or ye gin commission. Na confusion kra esi ni deportation no no. Ye na nkofo bi eje bi wo ka said the president himself e ko kan oba bi say you're wrong for say senior minister. Yeah, senior minister Papa ya Asafumafo. Okay, say president crack. Also ye arrested ye dey ko 2 months so be no man ni benya. Major say apart from no the president himself and so commenting on say and yet proper. Someone on the line. Ntimi hu so asan aba no kwa na me say be a deportation order no kwa ye twam. Okay. Ye arm deported. That was what I felt when I compared the two again. Okay. And now galamsey ya omoka no me no mi nyini se bibi illegal organa ha ta I didn't illegal this one see me see almost sen wo o se o kan ye wo hu small scale money my small scale mine to me edaso kwa say illegal because I've traveled the length the breadth of this country the bia me team the bia me hu what is happening and nsuo bia bedru ho bia ahono pebre ne nsuo na ahono omu machines omu use silencer mo ho eye dede eye bibia ye constitution papia da Roma every blade of the country is covered by political representative me boana assemblyman unit committee e wo ba bia dede no ohun onte makobie ba bia obi to gold obi gina ho police for protecting the money to gold war mining a year me no te ha me no kasai maka wo sister stations bi enkofo bi won kan ya omo ko China ko fa ne ma no omo ko odu cd ko ma no ma code number na okodu China wako bank akoju sika unim security agency no munim eye den na sa nipa no otumi nya sika no etuama Chinese bank or the fine echo or the fine me actually say is there unim na fei go eno galamsey ya Chinese almost from commerce or hanon friend say chamber of commerce omo sponsor sa ne ma nyina some trade be koso because senior trade ya volume quantum no untimi fasika no entua enhwe obotom emo abosom ko fa airport we be enkopie China homa security for nhwe wo ha enhwe Dubai enhwe o China ma fasika no nko enti kakra no e allowed about 3000 2000 whatever no ne kura no the bulk no nyina e paper okwa wakoji enye Bank of Ghana ne control sa trade no sanko fo CDC no omogie no security agency nyina anim uko kumasi jompo China pako ko jina no bi se won ko fa ne ma o China fa dum fa ba bia when e dey dollar akọ na sa papa na ogi CD no a eye den na sika no am ye dia ma wo China no ngofo ne saka wo mo na wo link with legal miners no mo di gold na brewom no mo di akotogo Ivory Coast where ever no mo transfer China for be dami hotel so me de ma on be 2-3 years I was supervising na me call GIPC me fa manager e fa caterer oye Chinese senior menya Chinese for no more abeda ho de bia no makutu good de bia afi ni nkofo ka chem so omo wo powerful gas bia ya omo de nani gold e wo ho na me so o ne metna ha hwe timitina ho anwumere omo bae no omo koso hotel nachi eno omo de gu head pan ya ye de chibo fruit no omo de gas en hu blue ayi na amade na nane on de bi na o yetos o nane the gold
Then she was, oh, and she mammy, you must me, and she. Then besides, obey the day. Also, a walk on. I'm the metron wagon will be a walk on. Also, on a pamela. Because die, dear Chan upon Corosu or Chamber Crown, I didn't remember. Oche wa mo be hwese ne osi to Oh, go see a cotton no cry. Now, oh, if you open it, Yakovibia. Oh Madame for no. wow If you a Wibia. face area system na free Ye free hono. Unim say, back on TUC, buyer, Indian TUC. Ye call me home. Also, or ye Indian you, my friend come also, yes. Was you bring that thing, a one ye or day. As I watch it back, one day patch it back, me you know. And no ye and a quano, a so more, no say, oh yes. No, the goose scale so. No way, no say, on my hair. No, cohere, a one of fan phone, and no ball world market price as at that day. Actually, Chinese, you know. No, see, as into Obeton say, no, so Obeton in, no, so fine. No, into one end day, no, so, on mano, a yes saying, was it about $20,000 and say $15,000? $20,000 first one. No, so fine. To Obet, no, so, on also the accounts, what China, the man Indian, you know, in my presence. so ontiantum No boy, Papa knows untia so 15. Good. 20 and 15. On transfer 15. And no atom machines be in maybe or the kokutiaka. Now what papa. Yet we didn't come. It didn't come. Oh, now I call back. Na chana in a phone. I reflected 5 no akano. No sick the current market price. And chana ni say onim dada. And o kache no. And na ochro check. Ghana CD check for the $5,000. Edema channel, you know. Bank and me mooding, but there were Tinga Junction home. And now offer phone or bank, you know, bank that particular bank. Yeah. Now, also, boss, let's go. Young Jinisika. Young Jinisika. Enti ye delay kakra ye koduru ho no na okọ manager na office okọ no buy no so yentna yenkotna card mu kakra etika ni man manager no friend okọ ba ifi wu aso ami o ma chechire the equivalent of cities na omo di amano no so odibi ko kotua diesel ni niama watoto ni niama ka neja ifi ho ne ekotna ba bi ne ekọwe bia kakra ne akokọ kakra ne na mpo how me anya me de na me dem tintin me kese me san culture na India ni no ho na mko business na gold na waje na obede no de akwabrochire na minim say Bank of Ghana regulation che say obeto gold na say you ha for sika na beto Bank of Ghana in dollars I say oh e wo ho na say akwa hu po o say awurade Ghana na ye si ekoso oh let me bizane say afei na obo hu nam so menya yi bia na kwanka so say also akwana introduce me say me hotel ura na bizane say o den no de kwabrochi also da on be shipment about 11 agencies any begina ho migration GRA mo bobo din ni niama no a na ma sepedeko ma shepo edeko nem say adan me sika no a wo de tom e wo senka wo de fa Bank of Ghana dollars na adan also e wo Mumbai and no be a branch wo Dubai bank no a wo musika no de tom gumu no na o mo de yes a transaction now we be catch me tie wo all this Dubai alaba me away many tia we na be catch me say mine ni side na illegal. How do you want me to believe? Na me be say na bias ni be also Satan can say Ghana hanya omo ye be for say pe and na omo license to buy to export and the conform wo ayi na eto de brewam no mo no ma edeko e chire yi mi ko bisa top security say omo anhwe ni ya
gold ni nyinaa koraa no ɔmbɛ smuggle akɔ Ivory Coast smuggle akɔ Togo na okɔhwɛ ayi World Bank ayi Togo gold ni hɔ but ɔmo export to gold na tie finally Chinese government no who say one province bi ɛwɔ China na emufoɔ no the way a ɔmo de sika ebegu ɔmo accounts mu ɛne the way a adan ɛba hɔ no ɔmo yɛ suspicious ɔmo hu baabi ɔmo wɔ a ɔmo nya sɛ sika no ɛna ɔmo publish wɔ Financial Times sɛ ɔmo wɔ Ghana ha ansa na Ghana government nkɔ bɛyɛ awɔ sɛ China for na bɛtena to gold nti sɛ nyɛ ɛyi ɔmo government blow the lid off ɛkɛ tete wɔn ho saa na sɛ yɛnim na ɔde ɔba yɛ official China na ɔbɛhyɛ ɔmo ɔse saa particular province no emufo ɛba ha no akɔnya sika ɛwɔ hɔ ɛyɛ investments wɔ hɔ na ɔmo deɛ being aban a ɔyɛ up and doing o follow nneɛma nti ohunu sɛ ɔne nkɔfo nti ɔmo publish yɔ Financial Times ɛna obi di copy bɛkyerɛ mi sɛ nea bɛni ansa na aban ebisom ene illegal adechi legal look at the current government hwe senia na Nekufuado o take time and say o take decision e nkofo adi na hwe the number of times wasesa soldier ni police for wo mo ye omo sa task force yeah ade na hu wo mo say ye chi nipa ko police station ni ye ja wo ye Chinese yi wo mo photo the bia ba graphic im e ba baby opa ko prisons bia wo Ghana ko say Chinese bi da ha na say an share ko na so san ba what is wrong with it okay what is wrong with it your questions Mr. Eric Abuaje obusa enwumre mamenko honorable Benjamin Kingsley Kodua aka Puzo ho Puzo okona de wo hu galamse so ho de bi ne ho oh there be yeah binia awo ne tete mu China for ne awo no China for ne India for ne Lebanese for ya ene Ghana for no tete mu DCs no a ye de asem nsa se eno na makon ye de uti eno na makon no eye de ya fare se ekon no a ye kon no e wo man mu no ya manyo samko so nti ubehun se na Danko Akufo-Addo no ye president wasi se ekonwi se melusu makunya kra na se ekonwi se no ewie peye kra ope obeto abatia me ade a me yi se mo begina so de ato abatia me a galam se ewo no so di koya campaign ubehun no obi ti wo wasi mi ka kire mu afuwe garam se tie beto abatia na ye obi a ofiri se ye kasa asem wo advantage ne ye ne ya hwe issue se de na lawyer kasa na bitie pa ya se asha wasaba nti obaye no de a asem na ye kan ase nti wo man mu COVID-19 by say yet to board them 9 months need be a border as you said the be you could do oh yeah they be able to be a man for store no mo Togo ba da bi yes and it will be free and no Togo ba no be free Togo eso so ba bi wura mu ni hu ne wo mi say the one na ye na ne de pache so ye hwa de ni te sa to so bi ashawa no ye busa se nipa do se ni no nipa do se enu ni no nti me fa se first no obi a sama boy no ba is have no kwese tumu a busa se nipa do se enu otumu ho no no a ashawa ni gina ho obi se ashawa ni de okuruma kura on se principal for no okay for any national security near that do okra se ni any nim girl no say nim girl so woni nti wa hwe o no be kwa ba no to aduano matena wadidi saa no da mokoba nti ya hwe kwan a ye fa so a yikohu no eno ene ba bia na mfi se Ghana no
ye me ye di kopa so wakwa twere udi kwa Ghana kan na do sakosi su a they just no say any person mesuni na only say ya ka say man epa ade a ukọ you know person wa bruchi abagano sai she we ne ka say bruchi abagana na Ghana fo nya hu eno am call vice president o me hu ade bi me ne din kuma ne ye meeting no wie ya no yitum we say nyame adoma na hwe sere sam ne ma wale awi yeah so some say na ana obusa na me hwe ade bi this ene na watch oh the right ma wale sha ewo ye be sia wo fumesa neja we say vice president o yeah follow se nyame ya adom na bibia bebomu a baba betai wachi na why Osman invitation no man wan hwemu no so date no o say da bem ka ye so date ni 17th or 17th not wa kaka no fu wa bobo kaka so afu wi ye no ka 17th no wa bo wi ye no say busa say eno bisa say ye be no fine fumusa fine na maka no abo aya kakro say bisa time ne say bisi le me ka time no abo so ti onye say wo sewu awie na bia wakọ ba bia wo sewu chow system no wa mas ne phone e kura no aye laptop aye ne daily aye ne bibia ye mfa ya adwene nko na say na deporting no wasaba enye news mame because how ko hamle ukọ hamle na wura Togo Burkina mu ohun so wura Burkina mu sanya bi obi a wo fa kwan so a wo be wura Burkina mu wo hamle a wonim so wura Burkina me ko doma na ekodru border no so na me na me bi so am say na line e wen line e dai no mse a enu na wugina no so na mse ntila bi na ha kire say ahaye Ghana say bibia no say UBC where they welcome to enu cry when na opese ofa enu cry road no but who cross na ba ada ya no answer walk but you say if the Togo cry Togo me border cry no mene omo hwan oyi oh afrawo cry no so una mu anomo kwa na shawan na mu anya no aso okọ afrawo no security personnel on to say ni Kaisa one yeah ba me point ni say ade ba ko aye se gina ihu se be nya agbanyo se we nya first time and last time I action but ade me no epo ame se de na lawyer kan e ma me huru ye se ade bia no se ye ade bia o man mu na be boa o man no a ye gi amanyo se mu firi and now him say ya ba ma se nei wo do car nam na so na se o car and now people say wu say atwimfo mu a police for na se custom for no o mo bo where you had o car number no e wo wa yisu a ufun su a na ayaba twimfo mu ha na acho ene police fo bi eye me bi na me insurance ne mo me car na nim nti me banano okutade bi timi ya no mu gina me na me de me pake no ba no ya wete se na me se ye no se na insurance wo mfa mo anim na me so na ban se na wo se o se ni o car no registration ni e kire se insurance ne be wuda sei ni yes e wa acho me free say no a etimi ma ya nya obi a keke bia nche na asawan no asade wi ami ache no ekura mi ehunu se vice president ade a wode abo man mu ade a ese yi amanyasem tu nche ne ebo na boso se de na papa ne lo yake man wonum Ghana for do enam so akoi Italy me ma me ka sam to me ma so le baba ko ofiri bi krom o ye ma so le ba ye da ba ko o kwa bruchi
no ko ohima ekrom da eso no te ha no nya papers green paper me so on tu kwan ko abrochire daw on ko ma on ko ba bia da so te ha no nya what permit nyina e wo ha asa no tu kwan ko say enna ma mo ka say okuta American green card o say de ende wa hu say ana wo mo kra no a wo mo kra ye ka say wo mo ya advanced country mo develop ya for nimbe technology kra e ji say ye twa na su no saba men enye news ade bia ya say be enyi ho an say de na wo kan say o ma we ye da so de empire na say nyina ye bo empire na ye say bo because said your sister ni city no so bia so obedi e bone a ni nyame anyina ye chia ebe hwe ade bia ye bia no ade bia ye bia no eye ye de aye amanyose na nsa wonti ya na o anti parliament se ye ba ba twiri din edin no ayi si ba ba twiro wo bo so mo de Ghana card ebi mo so mo nti ase adena ya ma obi o website ana obi o vote ID card dada enkonkon so wo website na say website ebra be ye eya be twire vote ID card website wo koye Ghana card ya dia ye de ko website adena yempe obi o say se wanyi onipa ni Ghana card adena ye ma obi mfa guarantee so when you Ghana card ya do be guarantee am ko pe obi o Ghana card no me guarantee ma electoral commission says our guarantee system no kromo person mu yifi o no e mo problems yes and don't you see a system be a Ghana no kakra eba no o se de bia somebody am can say somebody Peru the ghost names sana okano yes so Peru the government Peru ghost names ghost boy sa kunya ni and some for na guso ya dey na saman ekra no esa kunya din o say ade kira sama sa be kira de dipa no wa kira de eluwagu wa ye kai ye eluwagu eti ya dey na di din be wura de kiri enu ti no say ye ha e count wa for Ghana card bra o the Ghana card kola do bi bia o no sa kwesi so ye wa yi wi a e be show am ye hu say afedi Ghana card ni say na say the vice president echo PDS lodge na all MMDCs all MPs all ministers ni deputy minister any CEOs and all regional executives president vice president and chief of staff nyina obi vice president chire gold Ghana Bank of Ghana gold wa ye wono na rewo gold wa a good Bank of Ghana gold ye wono na che se kumasi ya no gold we bi mu e wono uchembe 20 kura the whole Ghana ye gold wa ye wono enya wan nti na the papa chiri ele man mu say yes said the vice president kan ye no because ono chi ye no is there ko de be ko amagan Bank of Ghana no wa pekwati kwa bi na ne nyina so enya obi a said ne ye ka Ghana msi enya obi bia ye nya yes ade no kwa land no ubeja bibini a wono no beko no no akwa akoto je concession akwa concession okwaje because China ni no ekwa ye mfama no enti bibini ne ko no okwaje the concession ni say kimwa wono na age de nemum no eye China ni na e wono no ba na wadane e de ama China ni yiwia de de sa sobo ni nyina ba ba me nsem bo Libya Borga sa me kan yaw na ye me kan na eye me ya se sambri no me ye DC ya me kan na mo se me nya DC ya e na ka me kan won akoye se ka be ubekom pa ayese bi aja woni pemfo ye do wa na mu kodidi na ma fok ni yi bi na bi na yugo so se wonya no ofia e ka be betinasi about them pa e ka se mi ka se mi nwa ma bi mu beja mi
me wife nua ma bi omo sere Omu kaa ni mu. oh ah said Omu kaa ni mu bɛyɛ Sɛ 6. ɔnam kwan mu. omo besere omo sere kyerɛ sɛ say oh you see say ebia akoduru baabi wunya nam no bia ka wotim kakra na wotim wo agya ka sɛ na to na wo sore akɔ pɛsɛ ka wunya Nya ne fie pa na si ho a. Awurade. oh you see Be di aduane ama ho aba. But sɛ wo ka position na kura wo nti obi sɛ wo aban mu no entra but the we are Ghana you see here politics see ye nyaya sa no ma bi see ya ali bi That's it. me free say news wa no aba ne de nye news Okay. because your Ghana for bebre a wo ma kwa abrochira ekwan ye omo fa so ko ye no then get kwa papa o enso akwa kwotena abrochira on mo ama ne okura pipa ho no eti Ghana no bi fa eti system no a Dr. Mahmoud Baumia edi ba o man be free sisi nyina ye ta akira kakra say dey you say bank o ko bank ya o de Ghana card Yeah, who is Ghana card? o do you be a Ghana card it is Ghana card and it shows say we need pa baako wo bank 10 bank account 10 it show and you see car we dey to mu ni wadwuma a wo ye any sika we dey come nyina say na so easy say penfuo se 1% track you near dey ni di wadwuma a wo ye achi a. Okay. So hwe wonim say ame no kase wo mo a wo mo lo ufun so wo ye na eyi usika na eye uwe na eye say be mituoyi me bi kodwo oku ayi bia loto kra mi twa loto wo bi ese de ben we loto ayi na asend dia blong ade ase say be ya me ho beto me no be ntimi ntwe me sika free me fun so now the custom card registration no me ko yes here from sister new London no from what you say no wakana na isa eti na opia ko na fa Ghana card ko uko register wi ya fako se duru baabi na wo nya ye for sa time no entuo na afi wo a wo ye oyi bia ye mlok tede na ayi lawyer ke eduru baabi a ye nyina ye kokohe ko duru baabi a nipa wa nipa esu wo nya anko eduru baabi na se ya twemu de kwa akiri kakra no bia ati but ye nyi asoso ene edi ye ho abru ye timamfo ye ne edi ye ho abru o ti be free say ye just said the way see ya manyosem ena akoya ye nto aba ukoye nsi ya ye nto ye say oye nifa no otweko animu ukoye nsi ya ye nyi enu kwa ne nipa betumi awu kana left to right enu betumi akum nipa oba ye no so ekira anadwe ebo 12 o'clock obi anfa we mfa se no de wonyin kakra wa meto 74 yeah jump on the ba ewrade a so me say oya sere na wo de say na me nyina pe me nyina pe enu kwa ka no bomo nipa be bomo nipa be wo no de chi ye no obi afa so o teki one day no and defend na anya o say free ne e bottle of clock wa o fa enu ano no ba pozo amanfo say Ghana card na mo say enfan ko register no obi akọ besi ne nsan card obu okra ne din spelling no errors bi wo so opese mo correct mo ntimi nye but still also one fa Ghana card anko na chip mo block me nia eya na mo ka mo no tiu sabai as say o ka bai yes o we DC nti yes me die o me mistake ban mistake na ba we say Kingston no eba bit ebai so ansana gini ba na eduru ba bia me free say se kwa na mate some the about district o mutimi collect me free am konkran me free a konkran ena nkoye because na me say eduru ba bia eho ebehia me ba bia Ghana fo ye ka ebe me no mo bia be ya adwene se won se so ya ye te krata bi ede maw enti se bia bi kura ni na se nipa no de ye ema ya se krata no code no wa yi no so ye di ye mani ye ya ye fanye na enti sa menu ya se
ye twa kwa akira ye betwa kwa atwa as I'm speaking now ko baby me rejected that baga spelling mistake ai me say there be kwa me ya I mean who dia ko baby me rejected mistake ni pra okay because identification no apart from spelling no won sa yes wani wo hene wato pa nyina wo so ana me ba ye ka se dem si ni uti na me se bia gamba kra ka ba besra me beto ma me se meba oh ba sa de meba ba ma ti ba bi na so so ba me office ya the office me ne you know wo mo be Ghana card ne se okọ na amanfo cars e gu ho aye magie wo magie ya esum apa esum ensuta amanfo magie anya sanketo so you see Ghana no ye fa no ma nyina tra woni so obi create me Ghana card no ne saje e kan Ghana card ne e ya do ko tra bia no jana asma ko here my mo yi yo bebre wa ha ya announcement ya MPB enra o se Ghana card no ambo se mo de ba be na mo de yi no se mo ansa ntwe anko akiri a mo be ready budget ya yenso ye mpene oti ade ba wanti ade bia motive ban is Libya Borga bibie be free aban ho be bia enye eno na se do panyini ki na me ka se Ghana ye de no manyina be ya manyo se ene tambia ti o ene tambia no ase ni pa bia 5,000 Chinese bia o ma 2013 no ahin na nsa mai so hwe ene tambia ni pa bi hwe ase disadvantage bia o ba bi no person e bi na me ka galamsey 2020 would pa on records ko 2020 coincidence bia ye galamsey area bia MPP yes ye vote no buy eso team mo ya bibi bia no na bia na constituency no kra no ba bia ayi for no won galamsey for no mu su yi na emu no ba bia omu ni no na mo di wini yes but bia galamsey wo bia constituency bia anything na akwese asadia na de da kwa akufu ado eye yi no ede ban eye adia eye bon etimi de me masem a me ka nyina nse matipozo face mame yesi ye pese ye tena o man ase o man a ye tena o ma wem ase o man a ye bia ye bia ye ja amanyo something okay. And then the Honorable Benjamin Kingsley Kodua, do not friend a puzzle. Mr. Boje, is SIM card registration. SIM card registration. And no one common ye did. And I say, it will be a mean can be. You postpone how many times? And a din, and a midin, a spelling wrong. Wrong. A identification. A dear bay features in Omuteki apart from Udin. Ah, yet when ni Kosia, a was so. One sa, a was so. Me bois. Ansana udin no kura aba na entimi ma se woni kosua ye wo wonsa no ye wo na udin no kura spelling na ye mistake obaka se enye wa obi mfa nko ba bi obi dia ko ba bi mi reject no na wo dia ko gina ho ene eye machine eye pressure baso ebe ba na nu ye ya omo kan se ya twum busu mi mienu obi ya nsi ho na ne em ya no kura nse omo mpese edwom bebobom enti omo test se wa wo phone wo mo notify say wo phone no wo register enti no wo di bitu sisi enye yi se ne ebedu deadline no na watumi akwa eno so ye mfom so say ne ekoso ye 1 month ko see September no ebe end no nti ya mam warning say eno so ye mfom so a ye nkoburu nkofo but eno so na problem say ba so obi o hono mo a oso wa register na de but be the whole of eno nyina no ntimi anye Paul you are being ono so one efa bebre wo ho a wo kotra ho na omo ma no ma bi ni baso a omo se register and so one co process num no ko je bi no kasa obi okra wa ade ena obi so ho genuinely no wa fam wa komo antimi ama these you know omo de ba nim se ebetumi aba entina earlier me because everyone said the whole day na oman hini say na ne phone ye kusi be wi ni mo hansa na and the buy man temper with from my friend no say network you man fam sanka phone no abeba me na me ye call enko
say all outgoing calls bad. My friend was say a network issue. It has nothing to do with registration. The bought star 404. And just say my register. Yes. Also mean train. Me one and one buy. And the system no and jamo obi kapre ni dia so o se Ghana sika nyina egu no phone so obo akoyede Libya me no ne omo dia mpacho exercise no omo dia ba no ni there wo mu mame ne say at least they are testing omo prompto say this will be the situation say one ko pe ho asema nka enuru ho no mo atwe ma ene dia mi duru ho antokwa ma hwi nipa mi sika so oboa Yes, no nika pre wo phone so. Eno ebi nika de akwabi jane nche ni din se ne awoka no ayi boache. Say this is spelling no. Or ye ni BUA. Okay. Ni portray no. A lot of those people no omo ye. Na. Na me yes. Na wo say we boache na wo so you. Na wo no edie be niema na omo fa wo ho de identify wo. O so ye bo me nsa no. Ye say atwa me photo. Anse na mbetwiro me din. Na me say ne match ne ye 3-2. 2-1. Maybe point in this. Adia no, you saw the query. O sim in our local register. Sad one. And it's a memedy. Over says a memedy. Nambi. Na no. A bit by and send a Ginebano. Eba. Nothing committee one yes bia me am say me be kwa akra kwose sano na matra no mo say otwe ma Brenda Baba so be phone me nyai you say a normal bebre wa no kure wo mu le say dodo no an ekwa Ghana for isu ni yayi last minute the bani say akwa na me no de ti ameka say ni policies Libya Borga enya amanyo say no ye be ye de ba yet your mamu as a serious country and advance a car bosia ye bon do so do enu nti no ye mfa sika kakran fanye de and mi ko kro bi wa mi pensu so na me chirichim ayi krudiase ana me busa am se mo kra ye nya ye tie obi wa mo na me ka obi wa mo e be di afe na e bi 1,000 cedis kra no a wo send e dia ma obi no nya e bi da and so send pano I feel and I'm female and I'm female. 1,000 cities there, those 10 million. Ebia 10 cities. So 10 cities here. 10 cities. I know you. And you say what he said. We can radio to say. You live in your own so many. I was at the behind because you finally know. On this girl I'm saying. Me feel say free go course. All international banking. Government reserves more. Ubia most of the world countries, reserves in gold. America gold, Russia gold, betting gold. Maybe we do a ye gold no be craton. No more gold no mu krum. Most of the mudi be kwa reservoir. Mark of $1. Bosume me and say yana mu frase say mudi gold kwa gugu. One any argument here obiti asma woka. Okay. Na you say Ghana yana yes sir. Oh, papa you can yes sir from so no. Okay. Aban oba take how long? And you feel you say the results near be gold. No papa yi asante hini ni pay papa obesina. Teachers African tanka. Free wo mo asante na brofo pen so one say gold no. Gold na yeah. Then ye chire si ba no a wo ho no a ye gold. Ye wo say ye gold because you free gold coast no. Ye the gold no ehihie ho. Ekokopie ye nye bi this simple thing. In the dollar no American year to once of when I say the chrome for nya no wa share that so or so 0.001% obinya billions e wo baby well baby ya be support no be support no dia okay na gold no ye na ye nyamnyam ye bia ya say ye nsuo ya say ya kwan ya say ye mfuo ya say bibia na oboni di kodu krom ye hwe no okay Libya Borga na me person make a comment be observation bia me here emra China for no buy na Ghana for koji concessions the moment. I was expecting say Ghana for no do much no besua technology no the mining gold. But what they were interested in was the money. And the Chinese ni Chinese ni a parcel of land so to gold. Gold obenya the Ghana ni untimi nya sa. Yes. Sa concession assassin size na no technology we never learned it. Yes. Me Ghana for na ye koji land na man no using as labor near no instead of learning their technology of mining yes you na ke ye ntimi nya bi it is kana e do no obakwa no watu
agye hokra no pe ba be di anya gold class master yes baby a bin Ghana for no kwa didi no omo ko gisa ko tunya omo a Ghana hasase no before omo ye ho adwuma no omo nim kura no eye Malians Niger Benenoa for ene wo mane ho no omo tu Ghana for no di akire kwa asisa nsuo before ko omo wo ayi no ho no kwa no bibre aliens. So it is kind of breaking days. Now, seriously speaking, I don't see how Nyamede go that Ghana for appeting. Like I say, you knew a bunch was any bunch. It's a matter of regulation. But say Nyameche will go to say, media bunch was not go to the chef. I mean, you are sick. And to go to the year, I was here too. But they were my quiet debate to know any assembly. And the whole state, Yama are not foreigners about. 2 years gold cheap means be when there has to be regulations about be till na be sure I mean to go there so we meet to go na ye dey nua banch so and the friend galam say no onu who say go do obetu na we say banch ye nua was for the past 10 years who say anka be bu pen anka orange this be 10 years ni I say I extend the cobe bia ene anka wu hunu se card anka besi ho ukra anapa wunya bi ntoni adintra sa anka me dua bi oni enya sika ndi na twegu edua kube my chairman guy edua kube oh yes I wasn't making much from it na de ko dua kube kube so de e be bonsuo na no throughout the year ubenya it season so they are good wow what you say the price is low with them you be retail could be retail ma ya tracks na ma engaging growth for kwa farm na dia we are not be sales poso ye ko Saturday e wo fomosa ya nyame aduma Saturday May 11 aye pose ne ene tina afi no obewa that's also aware wi baby afi no obewa o free advert you nyame aduma ayi e o say me ba tofu e le ba ma le kwa Yambu akwasi Saturday and then I watch anything walo forestry pozo netina forestry of Mesa obi amakra nye Libya Borga oni ebi pa ho ne nice ati ya be fu bi nyame aduma se fu be ba oh the be ba pozo ya ko mami ko Zuta kwa mambe poso na a member of parliament ya mame ade intim na no ya wade twam na otwo ya de fefe bi ho e di party ya chiache nke hu se party di dura bato so a enanka itimi di normal kakra bi okura be 3 months before election kura na normal ma but na no ya wade yi twam ni na otwo was it breaking the heat nya better until electoral year 27 ya to be ba ko penento about 26 no but my electoral year bia moto o see am fan chassis police station near electoral area coordinators and fan more boy some in near bread and then church here say say sa e break the 89 people sa to aso I mean for kunya so am chia okay na constituency executive members chairman in painful nyina and May bidi presiding member and connecting director and staff ni ase de na lawyer kaso ko yanko lawyer se mo ko yanko o yetie me nwa me ba hwe Bible say Bible say nipa nyina aka se munya moya munue ena nipa nyina aka se munya munue nipa to abawo esuta kwa ma be poso me bota pa so ye exams na onya 90% wa ya de o me bota pa se me ye adwuma me yi mentimi anso ni pa ni kura no 95 to 98% de so yes ene o ye adwuma pa Libya moya sam twafon ti na no na kase sala me wo ma adu because ye ti amika san se ne de bi o se me no me de ho aye hweso de e de man pa bibli amam DCs ye 261 mi ko na me disable ni wo sam na oba ye ho mo a o mo na ye kopre no e bi ye lecturers doctors ni ade mi ko me won ba bi am yesu mi ko school twa video
It is me no the person with him who see wo. E ma dachi bia no. So obi a ono so ye disable ni complete disability. Pose ye dey call to say primary post no ya de. Obi a ono so an ko school bi no. I do campaign time o mo ye na use come campaign time. Ye campaign bi e film krom be poso. From 92 na msha se kwa assembly. Party adwuma nti na bibi wa no megya. Na no ye campaign yes assembly ba bia ye campaign na electoral area. Edrum so na yim dim kwa Afran police. So eno to kan bi na nana dan kwa kufu ado hwe ho se no pose. Who say pose we pose a na adwuma ye mo nye pose. Nti me pose me ma president eno omo time achi ona kwa mo se pepe na nanu ayefo ni nyina hu se ampa abranti ye de buy. They didn't buy it. But yet, 2 years in this be about 1% be. I see what they was the people more. Maybe from day one, I be pre-class. I confirm I know me on press conference. What the pose of the no, pose of the so let's have a show. Esuta bayi enu obayi odi ayala de make answer mutie de me make ye tie ne wo ka no mutie dabi ye tie ne wo ka no wo die ne wo tie me se ma mutie dabi ameka ma mutie de me make ye ko tie be ka asem so egu pozo mfia mutie no na mutie de me make fele mu kofa mu a yenko busa wa mon kofom se pose what to say na makọ police station for makọ electoral area for na makọ wo mo nya amanyofo na mabusa se pose what to say na djuma to say na mo sama pose kwa na betena na me kana de no ya djuma wo ba get no ana wo bi so bet koye yi se okobo pose chi na fa ba get wo ba get no wrong kofom na ko mo a bo abehu se de me kan me boa ana se me boa Mate yesu yeda se pa yeda mo ase Abuzan for yede AC ha say ama piki ababe somato aso anwumre yeda teacher safo kantanka se papa we historian a owo menhia ahemfie ene yede no ene se dwumede ase honorable Benjamin Kingsley Kodua dodo na salma ne se pozo ye DC awon suta kwa ma be poso seche central ono so beka ho anwumre lawyer William Kusi private legal practitioner owo Dominion Chambers ono so beka ho and Mr. Eric Waje so a retired auditor wasum ne man asum even UN nomni adia ono so ebekan ho anwumre bedede yabo ama Libya Borga seda enkoma production team etamechi anwumre brutal bright entry and ehihye adwumade nyina ema ye general manager Collins Amupoku aka Tofiakwa so etachiri eme de besom se de pikin sum no wato aso omoto aso we jire ho di ajira. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle